Ziouv Yesu, yie naaiv cuotv seix. Ziouv gorngv daaih tengx lungh ndiev baamh mienh. Ziouv gengh korv-lienh hnamv haic baamh gen, weic Ziouv njoux en mbuo duqv bungx nqoi. Tin-Hungh gengh oix fungx ninh ndoh Dorn, dorh zien baengh orn zoux jauv jaax-jouh, Njoux Ziouv daaih njoux weic maaic mbuo zuiz, bun mbuo haih puix jiu tong Tin-Hungh. Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv oix daaih cuotv seix, laengz guangc Ziouv nyei kuv yiem nyei dorngx, jiex naaiv baamh gen benx baamh mienh dorn, guangc kuv yiem dorngx daaih njoux baamh mienh. Tov meih daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv Yesu, caangh leiz baaux nzung houc Ziouv cuotv seix, ziqc duqv taaih ceng wuov dauh Yesu. Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv oix daaih cuotv seix, laengz guangc Ziouv nyei kuv yiem nyei dorngx, jiex naaiv baamh gen benx baamh mienh dorn, guangc kuv yiem dorngx daaih njoux baamh mienh. Tov meih daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv Yesu, caangh leiz baaux nzung houc Ziouv cuotv seix, ziqc duqv taaih ceng wuov dauh Yesu. Njoux Ziouv Yesu, yie naaiv cuotv seix, Ziouv gorngv daaih tengx lungh ndiev baamh mienh. Ziouv gengh korv-lienh hnamv haic baamh gen, weic Ziouv njoux en mbuo duqv bungx nqoi. Tin-Hungh gengh oix fungx ninh ndoh Dorn, dorh zien baengh orn zoux jauv jaax-jouh, Njoux Ziouv daaih njoux weic maaic mbuo zuiz. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz za'gengh benx ndau wuov dongh mbuo zuov daaih lauh haic wuov deix ih muonz, dongh wuov deix ih ziex hnoi mbuo zuov jienv gorngv mbuo oix mbenc Ziouv Yesu cuotv seix zipv naaiv oc. Se tov zuiz oc, maaih mienh heuc daaih. Se benx longx haic nyei muonz, mbuo duqv taaih taux buangh doic yiem naaiv Ziouv Giduc cuotv seix nyei hnoi. Laaih bun deix ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix mienh oc. O, zauv yie oc, ga'kengx. O, za'gengh haiz a'hneiv njien-youh orn-lorqc orqc. Hnangv naaiv zauv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo dunx jienv mbuo duqv jiu tong daaih, mbuo duqv zuov jienv orqc. Ih muonz taux aqv. Ih muonz se dongh 12 hlaang 22, 2021 orqc, lengc jeiv nyei yiem naaiv deix i buo muonz, dongh mbuo juangc jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih hoc Yesu cuotv seix nyei hnoi orqc. Hnangv mbuo nyei hoc-dauh gorngv nor, Ziouv Giduc cuotv seix nyei hnoi orqc. Yietc hnyangx naaic mbuo zuov jienv norm hnaangx deix i ziex hnoi camv hoc sienx Giduc mienh orqc, mbuo zuov jienv deix i ziex hnoi. Deix i ziex hnoi naaiv mbuo za'gengh maaih njien-youh hnyouv, maaih baengh orn haic. Zeiz nyei. Mv zeiz, ging-zien mv zeiz gorngv sienx Yesu nyei mienh hnangv orqc. Lungh ndiev mienh ninh mbuo yaac zuov jienv gorngv, o, taux naaiv Christmas nyei qangx orqc, lungh ndiev mienh yaac zuov jienv Christmas. Mv gunv maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv zien eix leiz, mv baac lengc jeiv nyei dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix orqc, mbuo zuov jienv naaiv deix qangx, naaiv deix hlaax, mbuo za'gengh haiz maaih njien-youh orn-lorqc haic orqc. Hnangv naaic nor, liuz ga'kengx lengc jeiv nyei yiem ih hnyangx orqc, mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih hoc Yesu cuotv seix nyei zipv orqc. Longx aqv. Yaac laah, mv zeiz daan dongh hnangv mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh naaiv aav lamh dorngx hnyangx aqv. Mbuo jiez gorn daaih yiem haaix norm hlaax, yiem faah hlaax fai? Faah hlaax zeiz nyei oc. Mbuo yiem faah hlaax buatc Tin-Hungh dorh jienv orqc, mbuo ziex dauh ziex dauh fin-saeng nyei, yaac maaih mienh ziex dauh nyei gan jienv muangx fin-saeng mbuo njaaux nyei waac daaih taux ih hnoi se benx nqa'haav laai wuov norm, wuov deix qangx aqv orqc, benx nqa'haav laai wuov norm hlaax. Aav lamh zuqv aav lamh dorngx hnyangx mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziex Tin-Hungh. O, hnangv nor ga'kengx lengc jeiv nyei mbuo ih muonz zuqv nyei lui haaix nyungc lui oc? O, mienh muoz buatc fai lui siqv oc, lui siqv nor. Dongh mbuo bun wuov, dongh mbuo bun wuov. Mv maaih lui siqv, zuqc hietv naaiv siqv. O, hnangv naaiv nor, naaiv yie mbuo oc, yie mbuo ih muonz yie mbuo i dauh duqv zuqv ndaangc daaih fungx cuotv naaiv liuz, hnamv daaih Taiv deic wuov deix jiez gorn maaih ziex dauh duqv zipv aqv, duqv zipv aqv. Hnangv naaiv nor mbuo ih muonz se gorngv mbuo duqv zipv daaih oc, mv dungx la'kuqv zuqv daaih zuqv jienv yiem ih hnyangx orqc, mbuo hoc Yesu cuotv seix zipv orqc, juangc jienv a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic hnangv naaiv nor. Ga'kengx aac, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo haaix nor mbuo nyei gong-bou maaih deix haaix nyungc gong-bou lorqc? O, ih muonz nor maaih gong-bou camv haic oc, maaih gong-bou camv, maaih ndau wuov, mbuo maaih juqv siec diuh ndau wuov nzung orqc, lengc jeiv nzung. Liuz nor aengx maaih ndau wuov zingh ginx waac, maaih buo dauh zingh ginx waac, yaac maaih nzung eix nyei. Camv haic oc, laaih mbuo nungh gorngv waac camv ih muonz aqv. O, zeiz nyei hnangv nor ih muonz zuqc gorngv waac zoux deix. Ok, hnangv naaiv ga'kengx aac, hnangv jangx ga'kengx duqv gorngv nor lengc jeiv nyei ih muonz. O, maaih lengc jeiv nzung orqc, hoc Yesu cuotv seix zipv. Liuz aengx maaih ziex bung nyei, mv gunv Taiv deic nyei, Meiv Guoqv nyei orqc, liuz aengx maaih nzung eix caux jienv oc. Liuz maaih zingh ginx waac orqc, liuz aeqv, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo maaih orqc, yiem wuov Jiem En fin-saeng orqc, Zingh Maix jiu-baang, naaiv norm jiu-baang orqc, Jiem En fin-saeng dorh jienv jiu-baang doic daaih dorh mbuo buoqc zaangc oc, ih muonz ga'kengx aac. Mv buatc ndau wuov Jiem En fin-saeng nyei hmien cuotv norm dorngx aqv. Fin-saeng daaih zouv jienv norm dorngx aqv duqv nyei oc, lorz don zueiz jienv norm dorngx duqv nyei. Laaih gorngv zieqv deix fin-saeng, ih zanc wuov gorngv zieqv deix fin-saeng oc, ih muonz. Hnangv naaiv yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo longc deix dien naaiv norm qangx orqc, zipv wuov dorh buoqc zaangc nyei fin-saeng aengx caux jienv zunh doz nyei fin-saeng oc. Jiem En fin-saeng aac, daaih faatv deix oc, yie mbuo oix mangc dangh fin-saeng nyei hmien nor. Mienh muoz oix buatc dangh fin-saeng nyei. Mv gaengh dorh leiz-baaix ziangh hoc nor. Ga'kengx ih muonz mbuo maaih Jiem En fin-saeng orqc, daaih dorh jienv jiu-baang doic daaih dorh buoqc zaangc oc. Jiem En fin-saeng aac, gorngv deix dien waac buangh dangh mienh muoz oc. Zuqc zorqv maiv nanv jienv bei muangx haiz fin-saeng nyei waac. Maiv, ok, hnangv naaic nor benx hnyouv ih hitv duqv buatc deix hmien ndaangc gorngv, Jiem En fin-saeng bieqc daaih caux jienv jiu-baang doic oix dorh buoqc zaangc liuz aqv. Ga'kengx pianv duqv mbuo oix zuqc aengx zipv dangh zunh doz nyei fin-saeng oc. Ih muonz mbuo maaih Yauh Fuqv fin-saeng bieqc daaih zunh doz oc. Zatv dangh mba'nziu bun. Hnangv nor Yauh Fuqv fin-saeng gorngv deix dien Merry Christmas bun dangh mienh muoz ndaangc oc. Orv, baengh orn Yesu cuotv seix zipv gengh orn-lorqc hnangv haic, duqv maaih norm jangx duqv juangc jienv mienh muoz ziex norm dorngx orqc, yiem Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, mbuo Iu-Mienh orqc, yiem ndau wuov Jauv-Zei Guoqv, yiem ndau wuov Aa Deic-Bung, Canada, ziex norm dorngx, ฝรั่งเศส, yiem Janx-Kaeqv mienh muoz hnamv daaih caux jienv mbuo juangc. Hnangv nor gorqv-kaeqv, hnangv nor yaac fuqv fin-saeng bieqc naaiv daaih nor, mbuo tov yaac fuqv fin-saeng jiez gorn dorh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv yiem ih muonz nyei gong orqc. Tov Tin-Hungh dorh mbuo orqc. Ziouv aac, yie mbuo a'hneiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo gengh duqv zipv Ziouv nyei njoux en, yietc taux yie mbuo nyei maengc. Maaih ih hnoi yie mbuo cingx daaih maaih wuov yietc diuh nyei maengc. Maaih ih hnoi dongh Ziouv, yie mbuo houc Ziouv Yesu cuotv seix, jangx taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv, yie mbuo cingx daaih duqv nduov wuov maaih leiz daaih jiu tong caux Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en, dongh Ziouv nyei hnamv bun taux lungh ndiev mienh. Meih hnamv haic lungh ndiev mienh cingx bun meih ndoqc Dorn Ziouv Yesu daaih cuotv seix, lorz buatc yie mbuo dingx laaih nyei mienh, heuc yie mbuo nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo zuiz-mienh, mienh waaic mienh duqv daaih nqaang zuqc Ziouv nyei naamh nyouz se gengh orn-lorqc njien-youh haic. Zaangc Diex Ziouv aac, o Ziouv Tin-Hungh, bun norm-norm jiu-baang, norm-norm dorngx gormx naaiv lungh ndiev jorm hnyouv nyei oix juangc jienv houc Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Liuz buoqc zaangc baaix ceng meih, ziangh yie mbuo ziangh maengc ndorm muonz baaix ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv yienx yie mbuo ih hnoi zoux nyei gong oc, bun Ziouv duqv njang-laangc. Yiem hlang jiex nyei dorngx bun Ziouv duqv njang-laangc. Yiem yie mbuo mbu'ndongx jangx bun yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn nyei houc nyei cuotv seix hnoi. Dorh ziex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo naaiv daux gaux tov Singx Lingh dorh jauv yie mbuo, koi yie mbuo nyei hnyouv, tengx jorm yie mbuo jorm hnyouv nyei houc meih Ziouv cuotv seix zipv. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Hnangv nor gorqv-kaeqv mbuo longc diqv dienv ziangh hoc orqc, mbuo oix zuqc zipv dangh mbuo nyei mienh muoz ndaangc liuz mbuo zipv lengc jeiv nyei hnamv daaih mbuo mv haih mingh dauh dauh gorngv dauh dauh nyei mbuox, mv baac mbuo lengc jeiv nyei zipv mienh muoz yietc norm guoqv yietc norm guoqv orqc, hnangv naaic nor. Hnangv nor mienh muoz, hnangv nor mienh muoz a'hneiv oc, a'hneiv haic, a'hneiv haic zipv mbuo yaac laengz zingh mbuo orqc duqv juangc jienv bieqc naaiv daaih ih muonz orqc, yiem naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Liuz aqv, a'hneiv nyei zipv mbuo mv gunv yiem Taiv deic nyei orqc, Laauv deic nyei, Janx-Zei guoqv nyei, Meiv guoqv nyei, Canada fai orqc, fai ฝรั่งเศส nyei, mv gunv ih muonz meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv fai nqa'haav bieqc daaih aengx mangc fai orqc, hnangv naaic laengz zingh haic meih mbuo. Yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Zeiz nyei laah, ninh liuz nor, ih muonz zong benx ndau wuov lengc jeiv haic nyei muonz laah, ndau wuov tov mienh muoz yietc zungv juix orqc, tov chia sẻ fai? Zeiz nyei oc. Chia sẻ liuz nor aengx fungx bun deix dieh dauh oc. Fungx yiem mbuo nyei, fungx bun mbuo nyei ndau wuov njiec mbuo nyei Face, liuz nor lorz deix mbuo nyei doic orqc, bun camv dauh deix duqv hiuv duqv mengh baeqc taux Yesu cuotv seix nyei, cuotv seix nyei hnoi. Ih muonz nyei Ging-Sou waac daaih nor longx haic. Yie laah zinh zien nor maaih lengc jeiv nzung ziex diuh yie mangc yie buatc ndaangc yie bingx buatc, haiz buatc wuov baac duqv yaauc gau, zorng duqv nyei jauv yaac nzueic gau, maaih ziex nyungc nyei aqv. Nzung eix yaac maaih, zingh ginx waac yaac maaih. Ih muonz nor, mv daan mbuo ganh mv deix ndau wuov mbuo buatc tong mbuo buatc nyei hnangv, yie oix za'gengh nor bun deix ndau wuov siang-mienh mv gaengh duqv buatc jiex mbuo Iu-Mienh dienx taaih mv gaengh duqv bieqc jiex wuov deix duqv bieqc ih muonz nyungc. Tov mienh muoz tengx jienv oc. Mv dungx piatv nyei orqc, hnangv naaic nor piatv mv duqv aqv, ih muonz piatv mv duqv aqv. Hnangv naaic nor mienh muoz, tov mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz juangc jienv maaih buonc oc, zatv fungx mingh bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic, mbuo nyei muoz-doic, mv gunv sienx nyei mv sienx nyei, haih bun ninh mbuo duqv maaih qangx bieqc daaih caux mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih gapv jienv juangc jienv hoc Yesu cuotv seix nyei hnoi oc. Longc norm qangx mbuo lomh nzoih tengx jienv caux jienv fu-sux Ziouv. Mienh muoz tengx jienv, laanh tengx laanh. Yie mbuo zoux naaiv yie mbuo mv haih mingh taux haaix norm dorngx se gorngv meih mbuo maiv tengx. Yie mbuo nor za'gengh benx buoz-zaaix yie nor hnangv, mbuo oix zuqc benx hnangv gorngv borqv jienv mingh borqv jienv mingh nyungc oc. O, zeiz nyei, zeiz nyei oc. Giduc mienh yietc zungv. Hnangv naaiv nor gorqv-kaeqv hnangv ei dongh wuov gorqv-kaeqv mbuo gorqv-kaeqv gorngv nor, ih muonz mbuo gengh maaih lengc jeiv nzung jiex ziex diuh nyei orqc, dongh mbuo oix duqv juangc jienv mangc, oix duqv juangc jienv muangx yaac muangx liuz mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh, yaac maaih ziex diuh nzung dongh eix leiz longx haic. Hnangv naaiv nor mbuo mbenc ziangx fai oc mienh muoz? Mbenc ziangx fai? Mbenc ziangx oix muangx lengc jeiv nzung gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc nor, tov zatv oc, zatv mba'nziu ih muonz mbuo zatv mbuo nyei mba'nziu, zatv mbuo nyei hnyouv oc, fungx bun Ziouv Yesu oc, weic zuqc ih muonz mbuo juangc jienv hoc Ziouv Yesu cuotv seix oc, njiec yiem naaiv baamh gen oc. Mbuo oix muangx da'yietv diuh lengc jeiv nzung fai? O, zeiz nyei oc, gorqv-kaeqv, hnangv yie mbuo mbenc ziangx oc, mbuo muangx. Da'yietv diuh lengc jeiv nzung naaiv benx ndau wuov Meiv Guoqv oc. Bun ndau wuov yaac Fuqv Fin-Saeng gorngv dien diuh nzung, ndau wuov guanh, ndau wuov duqv gapv zunv guanh baaux wuov yiem ninh jiu-baang. Hnangv nor bun yaac Fuqv Fin-Saeng, ga'san aac, diuh nzung oc, 290 wuov diuh nzung mbuo gapv zunv doic ziangh hoc maaih deix haaix nyungc oix box bun yie mbuo hiuv ndaangc fai yie mbuo oix muangx mbuo nzung loh? O, maiv gunv muangx nzung hnangv, maiv hiuv, wuov se benx wuov jiu-baang mienh muoz duqv gapv zunv daaih, juangc jienv ndau wuov buang waac mienh muoz taux naaiv norm Yesu cuotv seix zipv oc, bun maaih orn-lorqc orn yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun mienh muoz duqv juangc jienv buoqc zaangc baix ceng Tin-Hungh yiem div zorng-zuqv nyei jauv se div taux mbuo America mienh muoz nyei ndau wuov zorng-zuqv, mbuo Iu-Mienh. Hnangv nor mbuo laaix mbuo mingh mangc diuh nzung oc, diuh lengc jeiv. O, Giduc cuotv seix nyei hnoi buangv nzengc baengh orn caux jienv njien-youh nor oc. O. Laengz zingh deix ndau wuov norm jiu-baang oc, ndau wuov yaac Fuqv Fin-Saeng nyei jiu-baang, heuc ndau wuov hingx ga'naaiv jiu-baang nor laaix. Portland jiu-baang oc. Portland jiu-baang oc, yie laengz zingh la'kuqv mbuox tov zuiz oc. Buatc mbuo zorng-zuqv nyei jauv la'haaix baac nzung za'gengh dongh diuc hnyouv haic. Se laengz zingh oc, laengz zingh mbuo camv haic. Ok, naaiv diuh nzung se yiem mbuo nyei nzung ndaauv orqc, 290 orqc. Giduc cuotv seix nyei hnoi buangv nzengc baengh orn caux jienv njien-youh. Gauh kaeqv aac, ih hnoi haaix nor haiz baengh orn njien-youh nyei fai? O, zeiz nyei, ih hnoi mbuo za'gengh haiz a'hneiv njien-youh baengh orn haic. Haaix nor tov bun meih duqv baengh orn yiem naaiv cuotv seix zipv. Tov njien-youh caux meih yiem naaiv jiex zipv nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv jiex zipv nyei hnoi oc. Aamen. O, gengh kuv muangx haic ninh mbuo, ninh mbuo heuc hnyungv zorqv qiex daaih gapv jienv orqc, ninh mbuo Janx-Taiv waac heuc ประสานเสียง. Za'gengh kuv muangx haic, eix leiz yaac longx haic orqc. Ninh mbuo lingc jeiv nyei, ninh mbuo za'gengh zorng-zuqv nyei jauv naaic za'gengh, o laah, za'gengh hietv hnyouv njiec hnyouv njiec qaqv njiec ziangh hoc, buatc ninh mbuo zorng-zuqv nyei jauv za'gengh zorng-zuqv duqv nzueic haic. Ih buatc ประสาน souv duqv zaqc oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv oc, yiem Portland nyei jiu-baang dongh naaiv guanh oc, dongh meih mbuo bun ziangh hoc bun qangx oix zuqc aengx zorng-zuqv oc, longc ziangh hoc nyei mv baac weic zoux daaih hoc oc, bun Ziouv Yesu duqv zipv njang-laangc oc, hoc Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi oc, gengh laengz zingh haic nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Nor gauh kaeqv aac, hnoi aengx da'nyeic diuh ni haaix norm jiu-baang? Da'nyeic da'dorngx norm jiu-baang oc, mbuo bun wuov Meiv Guoqv nyei mienh cuotv ndaangc. Hnangv nor mbuo aengx muangx diuh ninh mbuo nzung oc, mv diuh nzung, mv diuh nzung heuc hnyouv nor laaix meih jangx duqv nyei haac? O, mv diuh nzung jangx duqv nyei oc. Mv diuh nzung gorngv, O, cing-nzengc muonz nor oc. Cing-nzengc muonz. Hnangv nor mbuo mv guangc ziangh hoc oc, mbuo aengx mingh muangx diuh da'nyeic diuh nzung. Oix Laah, ziouc aengx mbaix buoz bun daaih ninh mbuo, mv deix mv guanh naaiv ninh mbuo za'gengh oix duqv nzung kuv muangx haic, mbaix deix buoz bun ninh mbuo laah. O, laengz zingh o, laengz zingh orqc, laengz zingh naaiv Portland jiu-baang orqc. Mbuo yaac fuqv fin-saeng dorh guanh orqc, dorh hnangv jiex gorngv baeng gorngv dorh jienv naaiv guanh orqc, ninh mbuo yietc zungv duqv maaih qangx duqv juangc jienv baaux naaiv diuh nzung. Gauh kaav naaiv diuh nzung nyei eix leiz yaac longx haic orqc. O, cing-nzengc muonz lungh ndiev longc jienv haic nyei muonz. Wuov norm ziangh hoc se Njoux Ziouv daaih cuotv seix, Njoux Ziouv daaih cuotv seix njiec naaiv baamh gen daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh oc. Gauh kaav aqv. Laengz zingh ndau wuov Portland jiu-baang nyei mienh muoz oc, dongh mbuo za'gengh ginv diuh nzung baaux benx orn hnyouv haic nyei nzung, hnangv daaih orn ceix daaih mienh nyei hnyouv nyei naaiv orqc. Laengz zingh, laengz zingh camv. Gauh kaav naaiv mbuo daaih mangc diqv dienv, jiu tong diqv dienv caux mbuo mienh muoz oc. Yiem naaiv maaih dauh orqc, maaih dauh fin-saeng wuov Saeng Dingc orqc, Saeng Dingc orqc, ninh gorngv, O, yie duqv fungx bun nyei doic camv dauh aqv oc. Orqc, laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh meih maaih buonc duqv juangc jienv fih hnangv nyei oc, mienh muoz. Orqc, mbuo daaih la'kuqv orqc, duqv maaih buonc juangc jienv fungx bun mbuo nyei orqc doic fai jiu-baang doic, mv gunv sienx nyei mv sienx nyei, haih bun ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv oc. Yiem naaiv ih muonz dongh mbuo juangc jienv hoqc orqc, Ziouv Yesu Giduc cuotv seix nyei hnoi orqc. Laengz zingh, laengz zingh mienh muoz dongh ndau wuov tengx jienv ndau wuov fungx bun dieh dauh orqc, fungx bun dieh dauh. Portland jiu-baang za'gengh longc hnyouv mbenc dieh nzung, yaac za'gengh baaux dieh nzung daaih bun mbuo, bun mbuo oix bun dieh dauh mienh duqv muangx nyei orqc. Zeiz nyei. Naaiv aengx maaih ndau wuov haaix norm jiu-baang maaih hnamv daaih? O, norm jiu-baang nor aqv, zuqc mingh mangc gaax orqc, mangc gaax ninh mbuo baaux nzung ndongc haaix kuv muangx mv bei mv hiuv aqv. Ok aqv, nor mbuo hnamv daaih orqc, mbuo nyei ziangh hoc zunc jienv gu'kuotv daaih nor mbuo aengx hnangv nor gorngv deix dien waac liuz mbuo aengx mingh muangx naaiv diuh lengc jeiv nzung orqc. Naaiv diuh nzung gorngv, O daaih, o daaih, I^maa^nu^el orqc. Ninh daaih njoux mbuo, njoux I^saa^laa^en Mienh. Ziouv Yesu daaih njoux I^saa^laa^en Mienh. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh oc. Haaix norm jiu-baang baaux laaix? O, yiem naaiv orqc, yiem Naamh Luqv jiu-baang oc. Orqc, Naamh Luqv jiu-baang aac, mbenc longx muangx oc, muangx gaax meih mbuo baaux nyei nzung. Haaix norm dorngx nyei mienh laaix, haaix norm guoqv nyei mienh laaix? O, naaiv yiem Taiv deic oc, yiem Mungv Naan deic, yiem wuov jiex Naamh Luqv jiu-baang fai ninh mbuo heuc สันติภาพ orqc, สันติภาพ laangz oc. Haaix nor mbuo muangx diuh nzung orqc. Gengh gu'nyuoz haic. Yie buatc maaih dauh nor, laaih, yie buatc maaih dauh souv jienv haav guaax hnangv meih nor, zeiz meih fai? O, zeiz nyei oc. Za'gengh gorngv aqv, njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en orqc, ninh daaih tengx mbuo, o I^saa^laa^en. Ziouv Yesu daaih njoux I^saa^laa^en Mienh. Ziouv Yesu aengx daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh oc. Gorngv aqv, buatc Taiv deic nyei zorng-zuqv caux Meiv Guoqv nyei zorng-zuqv liuz buatc hnangv haaix nor? Mv buatc hnangv nor lorqc. Wuov zorng-zuqv mv fih hnangv, mv baac wuov hnyouv nor fih hnangv nyei oc. Hnamv Yesu fih hnangv nyei orqc. Hnangv Meiv Guoqv maaih nduqc diuh donv Christmas hnangv, meih mbuo jiu-baang maaih mbu'ziex diuh aqv? Yie buatc biei diuh. O, maaih juqv diuh oc. Hiuv duqv mienh samx mv samx, yie buatc nor mbuo maaih biei diuh hietv jienv mv ndaangc maengx wuov. O, biei diuh orqc. Maaih diuh hlo yiem nqa'haav orqc, duqv buatc fai mv buatc fai. Hnyouv nor fih hnangv nyei lorqc. Mbuo maaih hnyouv. Yaac laengz zingh wuov norm luqv jiu-baang oc, dongh maaih buonc fungx mbuo lingc jeiv nzung daaih taux naaiv, cuotv yiem naaiv dienx taaih bun mienh muoz yietc zungv duqv muangx orn mienh muoz mienh hnyouv. Wuov norm luqv mienh aac, mv buatc mbuo yiem bieqc naaiv laeh, mv zeiz aengx douz daic nyei haah. O, se gorngv yiem nor ga'deix fungx deix wuov mbu'ndongx nyei daaih orqc. Naaiv nor yiem naaiv gorngv kaav orqc, maaih deix mienh muoz gorngv, o, laengz zingh oc, baaux duqv longx haic ceng Tin-Hungh orqc, laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh. Liuz aeqv, wuov naaiv dauh, laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh orqc, dongh ninh mbuo duqv fiev daaih liuz aengx zatv mbu'ndongx nyei fai zatv hnyouv mba'nziu fai orqc, bieqc daaih weic bun Ziouv Tin-Hungh orqc. Lengc jeiv nyei gorngv kaav ih muonz mbuo nyei hoc dauh gorngv Ziouv Giduc cuotv seix nyei hnoi liuz aqv, ih muonz mbuo daauh muonz naaic mbuo nyei hoc dauh se gorngv taux haaix dauh nor? Mbuo nyei hoc dauh nyei saah? Ih muonz mbuo gorngv taux mbuo Ziouv Giduc, Giduc orqc, se Ziouv Yesu Giduc orqc dauh. Ziouv Giduc cuotv seix nyei hnoi liuz lengc jeiv ih muonz mbuo oix zunh doz mingh gorngv taux dong bung daaih nyei domh fin-saeng, zeiz nyei haah gorngv kaav? Dangh mbuo yaac maaih deix ndo wuov dong bung nyei fin-saeng nyei fangx-nangh. Duqv buatc deix dong bung fin-saeng nyei fangx-nangh naaic mbuo hnangv nor, maaih hnangv nor mbuo daaih yangh jauv daaih lorz Ziouv Yesu. Laah za'gengh zien nor ninh mbuo yangh jauv naaic, dongh ninh mbuo buatc liuz wuov deix heix ninh mbuo yangh jauv daaih naaic za'gengh go gorx ninh mbuo nungc hnangv gorngv nungc aav lamh i hnyangx nyei yangh jauv daaih lorz Ziouv Yesu. Laah maaih hnangv mangc gaax naaic, za'gengh go gorx ninh mbuo yangh jauv ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu, dong bung fin-saeng. Ok, hnangv naaiv nor, o, gorngv kaav mbuo muangx ndau pou-tong nyei nzung buo diuh nyei aqv. Liuz lengc jeiv mv nzunc maaih haaix nyungc nzung gorngv kaav? Mv diuh naaiv ndo wuov mbuo heuc nzung eix nor orqc. Nzung eix nor mv nangc ndaauv lorqc. Yie gorngv taux nzung eix nor mienh haiz sin zinx haiz sin nyuiz nzengc, gorngv weic zuqc ndaauv gorx. Pou-tong mv diuh nor dongh ndo wuov sou seng, sou seng, zioux sou seng dorc ninh baaux daaih, se mv ndaauv mbu'ziex nangv nyei. Mv baac ninh mv benx fangx-nangh nor, ninh mv baac bun ninh fangx daaih nor, ninh bun ninh nyei nzung daaih. Naaiv ninh nzung za'gengh maaih eix leiz gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv, eix leiz za'gengh longx haic. Laah yie muangx duqv hiuv nor, meih mv baac daaih muangx duqv hiuv deix lorqc. Mienh muoz tengx jienv muangx gaax muangx hiuv hiuv fai orqc. Hnangv nor nor mbuo nzunc mbuo tiuv orqc, tiuv deix mueiz hnangv nor mbuo seix muangx gaax nzung eix mangc gaax longc hnyouv muangx oc. Gox wuov baan nor hnamv daaih ninh mbuo muangx duqv hiuv nyei, mv baac lunx wuov baan orqc, mbuo longc hnyouv nyei hoqc seix muangx gaax orqc. Naaiv se Taiv deic bung nyei nzung cenv caux Meiv Guoqv bung nyei fih hnangv nyei orqc. Mv baac wuov Janx-Zei bung nor mv hiuv duqv ganh ka'lengc deix fai, mv baac mv hiuv. Hnangv nor mbuo seix muangx gaax orqc, kaav. Janx-Zei bung ka'lengc deix nyei, mv baac njang hnoi, njang hnoi mbuo duqv muangx ndo wuov Janx-Zei bung nyei nzung eix. Nzung eix maaih Janx-Zei bung. Tov zuiz yie ih muonz haiz jangx sormv haic. Hnangv nor mbuo mingh muangx oc. Laengz zingh ndo wuov sou seng dorc, ziouc sou seng dorc ninh fungx diuh nzung daaih. Tin baamh nyienx nzoih yuangx nyei houc hungh dorn cuotv seix njoux baamz o nyienx o. Hungh dorn maiv cuotv seix taux njang ziux oc. ziux zuangx biux maengc oc, ei nor. Ziouv njang oix oc, maaih zien baengc leiz oc, nyienc aac nyienc mongx duqv loh, Ziouv en nziex. Oix maaiz baengh fim mienh tin-ndiev oc, nyienc aac nyienc mongx duqv loh, Ziouv en nziex. Dongh norqc jiu-baang nzoih dongh ei oc, Ziouv loh en taan njiec zuangx liouc oc, liuz nor. Zuangx guoqv weic dingh gong zongc zingx ei oc, noic leiz zongc loh zingh Ziouv daaih oc, ei nor. Ov, laah, dorng meih loh. Hiuv duqv deix eix leiz nyei gorngv taux wuov Tin-Hungh nyei Dorn cuotv seix yiem naaiv baamh gen daaih njoux mbuo mienh. Yie daaih hiuv duqv ndongc naaic hnangv lorqc, hiuv duqv gauh camv. Nor mbuo gengh laengz zingh orqc, laengz zingh naaiv dauh dorc oc, Sou Seng dorc orqc, dongh ninh duqv baaux deix nzung cenv daaih liuz fungx daaih bun mbuo duqv juangc jienv muangx. Gengh kuv muangx haic oc, gorqv-kaeqv gengh haiz kuv muangx gorngv mv baac mv haih baaux. Mbuo mv haih baaux, baac nzung kuv muangx lorqc. Hnangv nor mbuo laengz zingh oc, laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv dauh dorc oc, Sou Seng dorc. Gorqv-kaeqv hnangv mbuo zuqc gaanv ndemv mbe orqc, ziangh hoc. Ziangh hoc camv deix nyei, ziangh hoc siepv deix nyei, mbuo gaanv deix orqc. Ok, hnangv nor mbuo aengx borqv jienv hnangv nor mangc zingh ginx waac orqc, muangx zingh ginx waac orqc. Maaih dauh zingh ginx, maaih dauh ndo wuov dorc, yie heuc muoc, mbuo heuc dorc, mbuo caux lamh fih ndongc lorqc. Nor ninh gorngv deix zingh ginx waac daaih. Hnangv nor se mbuo muangx ninh zingh ginx waac orqc laah. Oc, zaih dorngh oc, zaih dorngh saeqv deix oc, laengz zingh orqc, ninh zingh ginx waac orqc. Yie nyei mbuox se heuc Zaih Dorngh, yiem naaiv Maiv Guoqv. Gorngv diqv dien zingh ginx an jienv naaiv bun yietc zungv Giduc hmuangv doic lomh nzoih muangx. Yie se yiem naaiv Oroville, California, First Baptist nyei jiu-baang oc. Zingh ginx se gorngv taux dongh maaih hnyangx nor, yie mbuo i hmuangv dorh jienv yie mbuo buo dauh dorn, buo dauh mbuangz caux jienv yie mbuo mingh wuov huaav Hawaii nziaauc. Yie mbuo mingh 10 hnoi nyei dorngx. Naaiv yie mbuo mingh nyei ziangh hoc yaac se daaih mv haiz haaix ndau mun maaih longx nyei orqc. Liuz mingh taux wuov mingh nziaauc 3 hnoi. 3 hnoi liuz, ziouc yie ganh haiz lungh ndorm jiez sin daaih wuov hitv yaac haiz kuh yiem nyei, liuz mingh nziaauc mingh haaix ging la'haaix mingh nziaauc liuz nzuonx daaih hnangv nzuonx jienv nzuonx naaiv ziangh hoc yaac daaih haiz kouv aqv. Liuz nzuonx taux biauv daaih gengh haiz nzuonx taux yie mbuo hotel wuov orqc, za'gengh haiz kouv gorx. Yaac mv gorngv mbuox fu'jueiv, mbuox fu'jueiv yaac nzauh heix dangh wuov ninh mbuo nzauh heix naaic mbuo mingh nziaauc nyei dorngx hnangv, mingh dangh baav hnangv naaic yaac mv gorngv mbuox ninh mbuo. Yie gorngv mbuox nyei jangc dorn yie haiz mv kuh yiem hnangv. Liuz yie ganh nyei sin-sei naaic yie daaih gengh haiz kouv dingc aqv. Liuz nor yie mv namh kaux dorngx aqv. Gorngv liuz yie mingh daux gaux hnangv. Mingh daux gaux nor, mingh daux gaux yietc nzunc i nzunc buo nzunc yie daaih gueic jienv wuov biauv gin daux gaux orqc. Liuz yie gorngv daux gaux ziangh hoc yie tov Ziouv, yie gorngv mbuox Ziouv aac, yie haiz kouv gorx, Ziouv aac, yie haiz kouv gorx, yie lamh kaux dorngx. Ih zanc naaiv yie mbuo daaih nziaauc hnangv, naaiv mv zeiz yie mbuo yiem nyei dorngx, yie mbuo daaih nziaauc dangh baav hnangv, yaac aengx dorh jienv fu'jueiv daaih nziaauc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh mv dungx bun yie zuqc mingh buangh ndie-sai, mv dungx bun yie zuqc mingh buangh ndie-sai. Dangh buangh ndie-sai yie zuqc bueix naaiv. Naaiv yaac mv zeiz yie mbuo yiem nyei dorngx, yie mbuo daaih nziaauc dangh baav hnangv. Tov Ziouv tengx yie, bun yie haih longx daaih aengx caux jienv fu'jueiv yie wuov nziaauc. Naaiv yie daux gaux liuz, yaac za'gengh ndau wuov hitv dangh hmuangx deix haiz sienx jienv mingh. Liuz njang ndorm jiez sin daaih yaac za'gengh aengx haih nongx mi'aqv, nongx nzengc mi'aqv. Nzunc yie aengx daaih gaang daaih aengx caux jienv ninh mbuo aengx mingh hiking la'haaix aqv. Naaiv yaac mingh gengh duqv nziaauc taux naaiv buangv 10 hnoi orqc. Buangv 10 hnoi liuz, yie mbuo aengx mbenc jienv nzuonx aqv. Ndorm naaic yie mbuo mbenc jienv nzuonx aqv nor. Ndau janx baav jienv ga'naaiv ndau haaix ndau laangh horngc wuov yie mbuo mingh yangh jauv naaic mingh maaih ga'naaiv la'haaix yangh jauv nzuonx aqv nor. Nyei ong ziouc, nyei jangc dorn naaic ninh ziouc liemh zeih butv baengc aqv, liemh zeih butv juangv daaih kouv gorx, ninh ziouc naaic bueix jienv ndau jauv hnangv orqc, bueix jienv ndau jauv hlen hnangv ndau, hnangv ndau wuov janx waaic nor bueix jienv wuov hnangv zuov yie mbuo hnangv. Zuov dangh taux ziangh hoc naaic yie mbuo daaih aengx bieqc cingx daaih nzuonx aqv. Nzuonx daaih liuz aqv, taux biauv daaih hnangv yie ganh yaac ziouc naaic aengx liemh zeih aengx butv aqv. Liemh zeih aengx butv daaih gengh kouv gau, butv ziangh hlaax nyieqc nyei orqc. Liuz gengh oix zuqc mingh ndeic-lorz ndie-sai yaac za'gengh oix zuqc mingh ndeic-sai biauv aqv nzunc aqv. Cingx daaih jangx zuqc gorngv, cingx daaih jangx zuqc gorngv dongh yie daux gaux nyei ziangh hoc yie gorngv mbuox Ziouv, yiem wuov huaav se mv zeiz mbuo yiem nyei dorngx orqc, mv zeiz mbuo yiem nyei dorngx. Tov Ziouv mv dungx yie bun yie mingh buangh ndie-sai yiem naaic, mv dungx bun yie oix zuqc mingh bueix ndie-sai biauv yiem naaic, weic zuqc mv zeiz mbuo yiem nyei dorngx. Jangx zuqc yie gorngv joux waac naaic gengh mv zeiz, mv zeiz hnangv naaic gorngv, mv horpc hnangv naaic gorngv. Liuz nzuonx taux biauv daaih hnangv nor jangx zuqc cingx daaih hiuv duqv gorngv yie daux gaux nyei ziangh hoc naaic, yie gorngv nyei waac naaic, yie gorngv dorngc mi'aqv. Mv baac yie mbuox jiu-baang doic gorngv duqv hiuv gorngv taux hnangv mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mbuo gamh nziex, mbuo liemh zeih mbuo gamh nziex nzauh heix daaih nor mbuo gorngv waac mbuo haih gorngv dorngc nor, mbuo gorngv hnangv haaix nor Ziouv Tin-Hungh naaic ninh za'gengh haih dau mbuo nyei daux gaux waac hnangv wuov. Maaih deix ninh dau siepv gau, Ziouv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac siepv gau, mbuo zungv hnamv mv zaqc ninh yaac dau mbuo daux gaux waac mi'aqv. Naaic maaih deix ninh yaac nongc ninh ziangh hoc dau mbuo. Naaic yie tov mbuox jiu-baang doic hnangv nduov, mv dungx daux gaux nyei ziangh hoc se mv dungx hnangv yie nor orqc, tov dorngc orqc, tov dorngc nor dangh mbuo ganh aengx buangh daaih yaac aengx haih kouv nyei, horpc zuqc gorngv tov daaih bun ninh tengx mbuo zorc baengc longx hnangv, mv dungx gorngv hnangv yie gorngv nor naaic se maiv horpc maah orqc. Nor wuov gorngv deix an jienv naaiv bun jiu-baang doic lomh nzoih nduov duqv hiuv. Nor se laengz zingh nduov wuov zoih dorngh orqc, zoih dorngh se zien ninh benx loz-dangc mienh mv baac ninh nungc janx nyei nduov wuov นามสกุล orqc, nduov wuov fingx heuc Chapman. Zaih fai? Zaih dorngh, zaih dorngh orqc, ninh mbuo heuc zaih dorngh Chapman. Chapman, ninh duqv zoux deix zingh ginx. Yie caux ninh jiu tong mv dien lorqc, ninh gorngv ninh maaih zingh ginx camv haic, Tin-Hungh za'gengh tengx ninh camv haic nor. Ninh liemh zeih jangx zuqc mv norm nor, ninh a'hnoi ninh gorngv deix zingh ginx daaih, ninh gorngv maaih ziangh hoc nor se bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih oc nor. Yie hnamv daaih orn cingx daaih mengh hnyouv lorqc. Mbuo nzunc baav naaic mbuo daux gaux, mbuo za'gengh daux gaux naaic mbuo za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh dau, mbuo cingx daaih daux gaux. Mv baac Tin-Hungh za'gengh dau ninh daux gaux waac. Yaac laah dongh wuov mbuo jiex daaih wuov maaih mienh muoz heuc mbuo tengx jienv daux gaux camv nyei orqc. Yie duqv zipv i dauh nyei fienx daaih mbuox gorngv laengz zingh mbuo daux gaux, Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac. Naaiv ninh mbuo nyei baengc za'gengh longx mi'aqv, za'gengh laengz zingh. Dongh wuov deix dongh mv gaengh longx nyei wuov deix gunv binc bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc orqc laah. Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh maaih qaqv maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo gunv kaux oc, mbuo qiemx zuqc mbuo gunv daux gaux tov taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih dau mbuo nyei daux gaux waac yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc orqc. Nor gorqv-kaeqv nor, mbuo aengx mingh ndau wuov, laengz jeiv nzung, mv norm jiu-baang heuc, hiuv ndau Yutc Sin Fin-Saeng jiu-baang heuc hiuv nor. Seattle nor. Seattle jiu-baang fai orqc, hnangv nor mbuo muangx. Deix nyei oc, Seattle orqc. Nduov maaih dauh ndau heuc ndau wuov Meix Fin orqc, Meix Fin yietc dauh. Za'gengh qiex kouv muangx haic mienh, ninh duqv baaux nzung daaih nyei naaiv. Hnangv nor mbuo mingh orqc laah orqc, mbuo mingh muangx diuh. Hnangv nor mbuo muangx oc. Mienh muoz aac, mbuo muangx diuh ndau wuov Meiv Guoqv mienh nyei nzung oc, heuc Seattle jiu-baang fai? Zeiz nyei oc. Ziouv jienv njang, leiz nyei njang-laangc, Nolaa, dauh Meix Hin nyei qiex za'gengh kungx muangx haic. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh muoc dongh meih buonc baaux diuh lengc jeiv nzung daaih cuotv yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh meih fen dorh oc. O, cing-nzengc muonz lungh ndiev juangv haic nyei muonz, njiec nzingx wuov muonz oc, nzueic haic nyei hleix ziux jienv njang. Hleix nyei njang-laangc aengx buangv lungh ndiev yietc zungv nyei yungh njormh nzengc, se dongh Ziouv Yesu Giduc daaih cuotv seix wuov norm hnoi wuov muonz oc. Hnangv naaic nor. Laah, yie hnamv daaih ziangh hoc zoqc haic nor, ndau wuov deix fin-saeng, mv zeiz fin-saeng heuc ga'naaiv nor, wuov deix cong-mengh mienh nyei fangx-nangh, mbuo hnamv daaih mbuo tiuv, mbuo, mv gaengh bungx aqv oc. Mv gaengh bungx aqv oc. Liuz nor, dangh mbuo muangx diuh ndau wuov, mv diuh naaiv benx ndau wuov Janx-Zei mienh nyei, Janx-Zei mienh nyei jiu-baang. Zien-zien yie yietc zungv siou jienv Janx-Zei mienh nyei nzung naaic njang hnoi, weic zuqc njang hnoi ndau wuov Janx-Zei mienh daaih zunh doz benx Janx-Zei nyei hnoi. Janx-Zei nzung maaih ziex dauh, maaih ziex norm jiu-baang fungx daaih nyei. Liuz nor yie se zorqv diuh daaih hietv ih muonz oc. Liuz nor mbuo muangx liuz mv diuh nzung nor, dangh mbuo doqc deix Ging-Sou liuz nor, ndau wuov ziouc benx fin-saeng mbuo jiu-baang tengx dorh mbuo zuqc leiz-baaix liuz nor mbuo muangx zunh doz. Hnangv nor mbuo mbenc jienv hnyouv oc, muangx diuh oc, Janx-Zei nyei mienh muoz oc. oc laah, mbuo za'gengh laengz zingh norm jiu-baang. Beiv yietc norm jiu-baang za'gengh hlo haic jiu-baang orqc. Zeiz nyei oc. Norm jiu-baang longx nyei beiv orqc. Aeqv, zeiz nyei oc. Yiem naaiv se Đắk Năng Se jiu-baang orqc, yiem ndie wuov Janx-Zei Guoqv liuz, Zanc Fin fin-saeng orqc ziouc goux mangc naaiv norm jiu-baang. Naaiv norm jiu-baang maaih jiu-baang doic 1200 dauh oc, gorx kaav. Hnangv gorngv benx hlo jiex norm jiu-baang mbuo mienh nyei fingx saah? Hnamv daaih daaih hnangv naaic norm beiv orqc. Hnangv naaic nor gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor maaih qangx mienh muoz aac, mbuo yaac laengz zingh orqc, laengz zingh naaiv guanh ninh mbuo baaux nzung nyei mienh, ninh mbuo yaac gengh haaz mbenc yaac baaux naaiv diuh nzung daaih kungx muangx haic. Ninh mbuo zorng-zuqv yaac nzueic gorx, maaih mienh muoz fiev gorngv, o, zorng-zuqv nzueic gorx nor. Hnangv mbuo laengz zingh oc, laengz zingh Đắk Năng Se jiu-baang orqc. Laengz zingh wuov Zanc Fin fin-saeng orqc, daaih ninh tengx jienv, baeng jienv bun ninh nyei wuov jiu-baang mienh daaih baaux nzung yiem naaiv. Laah ninh mbuo aengx maaih i diuh ninh njang hnoi. Ninh mbuo aengx maaih i diuh nzung oc, ninh mbuo aengx maaih. Liuz nor, aengx maaih ndau wuov Janx-Zei bun nor maaih camv norm jiu-baang nyei orqc, mbuo haih duqv buatc ninh mbuo zorng-zuqv naaic Janx-Zei mv fih hnangv. Yietc norm norm bung gengh benx fih hnangv. Yiem lengc jiex nyei dongh wuov jiex ndau wuov Lạc Sơn fai? Lạc Sơn aeqv. Lạc Sơn jiu-baang wuov bung yaac zorng-zuqv yaac maiv fih hnangv oc. Zorng-zuqv maiv fih hnangv, njang hnoi mbuo buatc. Zien-zien naaiv norm jiu-baang mbuo mv nangc duqv caux ninh mbuo jiu tong mbu'ziex. Se gorngv mv zeiz yiem naaiv Facebook fai yiem naaiv media nyei jauv nor, mbuo mv haih caux ninh mbuo jiu tong duqv. Ih zanc caux ninh mbuo jiu tong gengh longx hnyouv haic, ninh mbuo mv baac maaih mienh gan jienv muangx yiem naaiv dienx taaih. Ninh mbuo mienh waac zuqc haaix orqc, za'gengh mingh ndaangc mbuo camv haic. Mienh waac zuqc mv baac ninh mbuo se maaih deix za'gengh zien jienv gan jienv hoqc jienv mienh waac mingh. Hnangv naaiv laah bun meih mangc, bun ziangh hoc meih mangc deix Ging-Sou liuz. Nor mienh muoz aac, mbuo orqc, taux naaiv norm ziangh hoc mbuo juangc jienv orqc muangx doqc Ging-Sou liuz, mbuo mbenc jienv hnyouv juangc jienv buoqc zaangc yietc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Aav dangh orqc, Jiem En fin-saeng dorh jienv ninh nyei jiu-baang doic orqc caux jienv dorh mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo muangx doqc Ging-Sou orqc. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux 12, Ging-Sou nyei waac gorngv, dong bung daaih nyei domh fin-saeng. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex, nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv yaac hnyouv maiv henh nzengc. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih, bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax, Wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih? Naaic liuz, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo, Mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Lorz buatc, nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo, mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Bieqc biauv mingh, buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh. Maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung heuc mu-yorc caux faan gen sen. Tin-Hungh box mbeix mbuo wuov deix domh fin-saeng maiv dungx nzuonx Helotv wuov. Ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun jiem en fin-saeng caux jienv jiu-baang doic dorh mbuo juangc jienv mbuoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh orqc. Laaih mbuo buatc mbuo ziangh guanh nyei zuqv lui-siqv oc. Zeiz nyei oc, nzueic haic oc, gengh mangc liuz orqc. Nzueic haic. Hnangv nor bun ziangh hoc ndau wuov jiem en fin-saeng oc, bun mbuo jiu-baang, bun ziangh hoc mbuo. Zorqv yie yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Haiz yie nyei qiex fai? Haiz nyei oc, haiz nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, oix jienv naaiv norm ziangh hoc yaac laengz zingh ndau wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Laav Jien fin-saeng oc, mbuo heuc wuov jiu-baang maaih qangx tengx jienv caux jienv lomh nzoih mbenc nzung ceng Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi ndau wuov naaiv mienh lunx mienh oc, naaiv jiu-baang nyei yietc zungv ndau wuov mbuo caux jienv dorh nzung nyei mienh caux ninh mbuo mienh ดนตรี nyei mienh oc, mienh muoz caux jienv mienh muoz mbuo lomh nzoih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh ndaangc mbuo oix muangx Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi mbuo oix muangx zunh doz nyei waac yiem ndau wuov Yauh Fuqv fin-saeng daaih nor mbuo oix bun mbuo zingx zingx hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo ih muonz mbuo lomh nzoih caux jienv zaangc Tin-Hungh oc fai zoux leiz-baaix. Hiuv duqv gorngv maaih mienh muoz yiem Janx-Taiv deic-bung fai Janx-Zei fai ndau wuov Janx-Laauv caux Meiv Guoqv mienh muoz camv dauh nyei mbuo lomh nzoih ceng Tin-Hungh weic naaiv caamx Yesu cuotv seix zipv oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, bun Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo baamh mienh za'gengh maaih lamh hnamv yaac njien-youh orn-lorqc weic zuqc Ziouv Yesu njoux yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo yiem naaiv gapv zunv nyei zoux leiz-baaix, maiv gunv duqv juangc jienv dorngx, mv baac yie mbuo juangc hnyouv, juangc sienx fim, juangc Tin-Hungh, juangc Singx Lingh, juangc jienv zoux leiz-baaix ceng zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih ganh duqv zipv njang-laangc yaac ceix fuqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz yiem naaiv dongh duqv maaih qangx caux jienv hoc Yesu cuotv seix zipv nyei ih muonz. Ziouv aac, yie mbuo tov meih Ziouv ganh korv-lienh oc. Yie mbuo laengz zingh meih bun nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. I^saa^yaa 9 zaang 6 yiemc gorngv, Weic zuqc maaih dauh hungh waac weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh, Henv Haic nyei Tin-Hungh, Yietc Liuz Yiem nyei Die, Baengh Orn nyei Hungh Dorn. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yesu cuotv seix zipv se Tin-Hungh mbenc daaih weic bun mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh muoz-doic oc. Bun mbuo ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem da'yietv diuh nzung Muangx Oc Tin-Cai Yiem Ndaamv-Lungh oc. Bun mbuo lomh nzoih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo yiem biauv yaac haih baaux nzung ceng duqv oc. Mbuo yiem haaix yaac juangc jienv baaux nzung oc. Lugaa Sou da'nyeic zaang 13 yiemc. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc dongh guanh fin-mienh daaih caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yesu cuotv seix zipv se weic bun lungh ndiev mienh duqv baengh orn. Lungh ndiev mienh se dongh Tin-Hungh a'hneiv yaac hnamv nyei. Mbuo Iu-Mienh se benx dongh Tin-Hungh hnamv haic, cingx daaih bun Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Fin-mienh lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz mbuo fih hnangv nyei gapv zunv yiem naaiv camv norm dorngx nyei jiu-baang mienh muoz duqv gapv zunv nyei ceng mbuo nyei Tin-Hungh, weic Ziouv Yesu cuotv seix oc. Maiv laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo aengx jangx taux Tin-Hungh za'gengh hnamv haic baamh gen lungh ndiev mienh oc. Bun mbuo bangc naaiv diuh nzung, mbuo Janx-Mienh nyei 246 oc. Tin-Hungh hnamv baamh gen oc, cingx bun ninh nyei Dorn yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv mbuo hnamv taux Yesu cuotv seix zipv, se mbuo jangx taux Ziouv Yesu cuotv seix weic meih yaac weic yie oc. Bun nzoih ceng Tin-Hungh yiem naaiv diuh nzung oc. Mv dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, douz zungv yiem nyei. Douz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem dorn wuov zanc, douz caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc nyungc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc douz zeix. Douz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh jangx daaih zipv baamh mienh. Njang ziux bieqc guangc nyei dorngx, guangc yaac maiv haih diuc njang. Douz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc, se weic zuqc ninh zoux Zaangc Diex nyei Dorn duqv daaih nyei njang-laangc. Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic bun mbuo dauh dauh zipv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh gorngv haaix dauh sienx kaux ninh, sienx kaux Ziouv Yesu, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc, fai benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic, ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv bun mbuo maiv dungx buatc ziangh hoc yaac piatv dongh Yesu duqv cuotv seix naaiv baamh gen. Ziouv Yesu cuotv seix oix yiem mbuo nyei maengc cuotv seix fih hnangv nyei. Weic naaiv, mbuo mienh muoz-doic, se gorngv maiv gaengh sienx Yesu nor, mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax weic haaix diuc Ziouv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen. Mbuo aengx jangx zuqc nduov diuh nzung dongh Ziouv Yesu cuotv seix, bun mbuo hnamv taux dongh Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc. Ziouv Yesu cuotv seix se weic oix bun mbuo lungh ndiev mienh maaih lamh hnamv, maaih njien-youh, maaih baengh orn oc. Mbuo nyei wuov buoqc zaangc Ziouv nyei nzung yiem 14 gorngv maaih hnoi lamh mbienc seix wuov zanc. Naaiv diuh nzung bun mbuo bieqc hnyouv yaac hiuv duqv taux Ziouv nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, dongh Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, bun mbuo aengx lomh nzoih mingh zingx hnyouv mbuo ceng mbuo nyei Tin-Hungh, lomh nzoih caux jienv zoux leiz-baaix, longc naaiv diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo janx zuqc mbuo nyei ziangh maengc nyei ndiangx-baamh gen naaiv Tin-Hungh nyei eix leiz longx haic oc. Lungh ndiev mborqv domh jaax buonv zuqc weih, maiv haih gengh naaiv zuqc. Meih mbuo mborqv jaax nyei mienh dingc jienv mangc gaax fin-mienh baaux nzung. Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc weic dorh baengh orn, orn-lorqc bieqc taux naaiv baamh gen, dongh maaih nzaeng jaax mborqv jaax nyei ziangh hoc, maaih guoqv caux guoqv mborqv jaax, maaih maiv taaih baengh. Mv baac Ziouv Yesu se bieqc daaih naaiv baamh gen weic dorh baengh orn nyei daaih taux mbuo ziangh nyei ziangh maengc. Weic naaiv, se gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu, mbuo ziouc zipv Ziouv nyei baengh orn, yaac zipv Ziouv nyei orn-lorqc. Naaiv norm ziangh hoc bun mbuo hnamv taux Ziouv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen se weic oix njoux meih, njoux yie, njoux yietc zungv lungh ndiev mienh, maiv gunv haaix fingx mienh, dongh sienx kaux ninh yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo Iu-Mienh maaih haaix dauh zoux gong zunh kuv fienx daaih taux mbuo Iu-Mienh ih zanc, bun mbuo maaih Iu-Mienh sienx Tin-Hungh nyei mbuo aengx nanv jienv buoz jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, yiem caux norm guoqv mbuo juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, dongh Tin-Hungh bun mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, buonv-deic jiu-baang, mbuo zuqc jorm hnyouv hnamv jiu-baang yaac hnamv Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv buonv-deic jiu-baang se dongh ceix mbuo nyei lingh wuonh hoc faaux nyei jiu-baang oc. Aengx bun mbuo nqa'haav laai naaiv diuh nzung oc, mbuo jangx taux cing-nzengc wuov muonz dongh Ziouv Yesu cuotv seix. Weic naaiv oix bun mbuo yaac mbuo yietc zungv mienh muoz-doic caux jienv ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh a'jang mbuo maaih mienh muoz-doic duqv baaux dengc jeiv nzung yiem naaiv, naaiv diuh nzung oc, mbuo mv duqv, ndau wuov duqv muangx haiz laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en. Ih muonz mbuo aengx juangc jienv lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc, longc naaiv diuh nzung. Mbuo mienh nyei nzung nor 280 oc, ninh gorngv taux o cing-nzengc muonz oc. Ziouv Yesu cuotv seix jiex daaih 2000 hnyangx. Ih hnoi Ziouv yaac oix cuotv seix yiem meih nyei maengc. Ziouv Yesu gorngv meih oix cuotv seix daaih sienx kaux ninh. Ziouv nyei njang-laangc. Ninh oix duqv dauh dorn, meih oix zuqc tengx ninh. Wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx, leih duqv ninh mbuo nyei zuiz. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih hlo hlan jiex nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Meih hnamv yie mbuo, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen cuotv seix benx baamh mienh, heuc I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux yie mbuo yiem. Ziouv aac, laengz zingh meih, ih hnoi yie mbuo lomh nzoih Iu-Mienh juangc jienv houc Yesu cuotv seix zipv, juangc jienv ceng meih, taaih meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, mbenc yie mbuo hnyouv, koi yie mbuo hnyouv, weic muangx Ziouv nyei kuv fienx, weic muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux joux-joux waac dongh yiem Tin-Hungh daaih, dongh fin-saeng oix zunh doz yiem naaiv bun yie mbuo bieqc hnyouv yaac haih mengh baeqc liuz haih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh yaac duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih oc Ziouv aac. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic, bun ziangh hoc yiem fin-saeng mbuo Ging-Sou nyei waac. O laengz zingh haic nduov, yaac en fin-saeng dorh jienv Zingh Maix jiu-baang duqv juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, dorh mbuo ceng Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv gengh benx nduov orn-lorqc njien-youh haic bun taux mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh, mbuo duqv hinc taux mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei en-zingh, dongh ninh duqv ceix ninh nyei ndoqc Dorn bun taux mbuo. Nduov, laengz zingh Tin-Hungh bun taux ziex norm jiu-baang duqv maaih lengc jeiv nzung juangc jienv houc Yesu cuotv seix zipv. Naaiv benx mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv. Ih hnoi mbuo jangx taux Yesu cuotv seix, Yesu horpc zuqc duqv zipv taaih, duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei nzuih baengx, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei lingh wuonh. Houc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh ninh. Yiem hnamv daaih mbuo Giduc mienh hnangv za'gengh maaih dau duqv horpc Tin-Hungh nyei en-zingh. Jiu-baang mienh dongh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv, haih bieqc hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz mbuo cingx daaih haih dau duqv horpc, zoux duqv horpc, houc duqv horpc Yesu cuotv seix zipv. Maaih mienh camv nyei caux jienv oix houc norm hnoi nyei, dingh gong daaih houc norm hnoi, zorng biauv daaih houc norm hnoi, mv baac ninh mbuo mv za'gengh bieqc hnyouv taux zien nyei eix leiz. Hnangv naaic mbuo dongh bieqc hnyouv taux zien nyei eix leiz, mbuo duqv hinc mbuo nyei hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh, benx ndaang nyei qiex bun caux Tin-Hungh naaiv benx zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Ih hnoi oix dorh naaiv norm qangx bun mbuo daaih mangc taux nduov dong bung daaih nyei domh fin-saeng, dongh a'jang Lai Jiem fin-saeng duqv dorh mbuo doqc Matv^taai da'2 zaang da'1 taux 12 yiemc. Yiem naaiv mbuo duqv hoqc taux zien nyei baaix ceng, buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh. Yiem naaiv mbuo oix dorh daaih tengx mbuo benx mbuo Giduc mienh nyei nduov hoqc hiuv nyei jauv, yiem ih hnyangx nyei Giduc cuotv seix hnoi, bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv daaih gorngv mbuo nyei buonc ni, Tin-Hungh nyei buonc naaic ninh hnamv mbuo, ninh bun ninh ndoqc Dorn daaih bun mbuo. Ninh ceix ninh nyei ndoqc Dorn daaih bun mbuo haaix dauh sienx kaux ninh nyei ndoqc Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv benx domh zingh nyeic bun taux lungh ndiev mienh, weic bun lungh ndiev mienh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc weic zuqc mbuo maaih zuiz. Tin-Hungh njoux mbuo. Ziouv Yesu ninh daaih lorz mbuo dingx laaih nyei mienh. Ging-Sou gorngv mbuo dingx laaih mi'aqv, hnangv ba'gi yungh nor faatv nzaanx nzengc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh daaih lorz mbuo, daaih njoux mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo benx duqv njoux nyei mienh. Liuz bun aengx tov douc taux mienh muoz dongh wuov maiv gaengh duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh ih hnoi benx maaih eix leiz haih bun taux lungh ndiev mienh, bun taux meih mbuo caux jienv gorngv Ziouv Yesu, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh, daaih daic weic mbuo nyei zuiz, daaih tengx mbuo teix mbuo nyei zuiz-nipc. Liuz haaix dauh kaux ninh, mbuo maiv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz ndortv deic nyuoqc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor, hnangv naaic, yiem naaiv mbuo oix gorngv taux mbuo duqv yietc liuz nyei maengc liuz, mbuo hnangv nor dau Tin-Hungh nyei en-zingh. Maaih i nyungc mienh dongh gorngv houc Yesu cuotv seix zipv, mv baac maaih deix ninh mbuo benx jaav nyei houc, maaih deix benx zien nyei houc. Naaiv Ging-Sou bun mbuo buatc taux ih hnoi maaih mienh gorngv, yie oix mingh baaix Yesu. Hiuv duqv gorngv Yesu cuotv seix, yie oix mingh baaix Yesu. Mv baac maaih deix zien-zien mbenc jienv hnyouv daaih baaix Yesu. Maaih deix hnyouv corc buangv nzengc, kuonx hnyouv, maiv maaih baengh orn, maiv maaih zien nyei hnyouv baaix Yesu, mv baac nzuih gorngv baaix Yesu. Naaiv mbuo mangc gaax oc. Ging-Sou gorngv taux gorngv, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex, nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Mv deix mienh naaiv benx domh fin-saeng yiem dong bung daaih. Ninh mbuo zimh lorz njoux en nyei jauv. Ninh mbuo zimh lorz jaaix nyei jauv-louc yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz ninh mbuo buatc taux yiem loz-ngaengc buv gorngv taux gorngv yiem Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun oix maaih norm hleix cuotv daaih. Ninh oix zoux hungh longc baengh fim nyei gunv lungh ndiev mienh. Weic naaiv dong bung nyei fin-saeng se mv zeiz I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung, yiem ganh norm deic-bung. Ninh mbuo gorngv nziex yiem Ilaan deic-bung, yiem mba'hnoi cuotv deic-bung. Ninh mbuo maaih hnyouv haic zuov taux naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac cuotv daaih benx ziangh zien yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc ndo wuov zimh jienv naaiv norm hleix, yietv buatc naaiv norm hleix cuotv, ninh mbuo ziouc zimh jienv daaih. Daaih jauv go nyei. Haaix jangx ndo wuov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng gorngv nor, longc 1000 lengh hnoi, 2 hnyangx gu'nyuoz lorz jienv ndo wuov naaiv norm hleix daaih. Ging-Sou gorngv taux gorngv ndo wuov ninh mbuo daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh mbuo naaic mienh camv, naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei njoux en oix mingh taux lungh ndiev fingx-fingx mienh. Zien nyei Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh daaih benx lengc jeiv nyei baeqc fingx. Mv baac taux ziangh hoc aqv, dongh Tin-Hungh oix yiem I^saa^laa^en nyei fingx oix cuotv dauh hungh daaih, liuz oix bun ninh nyei njoux en mingh taux gormx lungh ndiev. Hnangv naaic naaiv norm hleix se daaih maiv daan hinc yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, Ye^lu^saa^lem Zingh hnangv, hinc yiem dong bung go haic nyei deic-bung, bun taux ninh mbuo duqv hiuv taux gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu daaih cuotv seix aqv. Liuz naaiv norm hleix yaac maiv daan yiem wuov bun ninh mbuo duqv buatc hnangv. Naaiv norm hleix yaac dorh jienv jauv ninh mbuo maaih hnyouv oix buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh nyei mienh, lorz njoux en nyei mienh, zuov njoux en nyei mienh, dorh jienv ninh mbuo mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem wuov ninh mbuo naaic mienh camv naaic gaax, dongh wuov dauh hungh oix cuotv seix wuov yiem haaix? Weic zuqc yie mbuo buatc ninh nyei hleix, yie mbuo zimh jienv daaih lorz oix baaix ninh. Hitv dangh mbuo mangc gaax naaiv deix mienh hnangv haaix nor baaix Ziouv Yesu. Ninh mbuo baaix nyei eix leiz maaih haaix nyungc eix leiz? Liuz, mv baac yiem naaic doix jienv Helotv Hungh zoux hungh gunv I^saa^laa^en Deic-Bung, gunv Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh haiz liuz naaiv deix waac, ninh hnyouv maiv henh yietc deix. Ging-Sou gorngv, mienh, ninh nyei hnyouv maiv henh yietc deix. Liuz maiv daan ninh nyei hnyouv maiv henh hnangv, da'faanh hungh diex hnyouv maiv henh nor, yietc zungv mienh hnyouv maiv henh nzengc. Yietc zungv mienh zungv hnyouv maiv henh nzengc. Laangz zong mienh hnyouv maiv henh weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Helotv Hungh naaic orqv haic. Ninh za'gengh haih daix mienh weic zaangv ninh ganh nyei dinc, weic zaangv ninh nyei hungh weic. Ninh daix ninh nyei auv, daix ninh nyei maa-diev, daix ninh nyei nauz, daix ninh nyei ziex, weic nza'heix ninh mbuo hlo daaih haih caangv ninh nyei weic. Ninh gengh orqv haic. Hnangv naaic ninh hnyouv maiv henh, yietc zungv mungv yaac hnyouv maiv henh nzengc. Mv baac yie oix gorngv taux se Helotv Hungh ninh haiz liuz hnangv nor, ninh hnyouv maiv henh liuz, ninh ziouc heuc zuangx mienh, zoux fin-saeng nyei mienh, ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh daaih nzoih, ziouc naaic gaax ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev. Se wuov Mikaa 5 zaang 2 yiemc. 700 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix, 700 maaih lorz 800 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix, Mikaa duqv gorngv ziangx gorngv, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aac, yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem naaic cuotv seix daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei fin-saeng, ninh mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh laengz naaiv joux waac. Mv baac Helotv Hungh maiv maaih qangx duqv hnamv taux, weic zuqc ninh kungx nzauh jienv ninh nyei hungh weic haih maaih mienh daaih caangv. Ninh kungx nzauh heix jienv ninh ndortv weic. Weic naaiv ninh nyei hnyouv maiv duqv zimh lorz mv deix. Ninh nyei hnyouv kungx oix zoux hlo, oix gunv zoux hlo, oix gunv ninh mengh dauh hnangv. Weic naaiv ninh cingx daaih maiv hiuv taux mv deix kuv fienx. Mv baac I^saa^laa^en Mienh hiuv nyei. Mv baac weic zuqc maaih hungh waaic nyei hungh gunv jienv, ninh mbuo maiv qangx hnamv taux wuov njoux en nyei jauv, dongh Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo. Mienh muoz-doic, ziex mbuo yaac fih hnangv maaih qangx hnangv nor. Mbuo nyei maengc zuqc naaiv baamh gen nyei jauv, hmuangx nyei jauv gunv jienv mbuo. Ndorm muonz mbuo lorz nyei jauv se daaih mv lorz longc jienv jiex nyei jauv, mbenc njoux en nyei jauv. Mbuo hnamv taux ganh nyungc. Mv baac naaiv deix fienx naaiv, naaiv norm hleix naaiv mingh taux dongh yiem go nyei mienh, yiem dongh wuov maaih hnyouv lorz njoux en nyei mienh duqv haiz. Mv baac longx haic, norm qangx bun mbuo duqv hiuv taux gorngv naaiv norm hleix duqv hinc cuotv daaih, maaih dongh bung mienh zinh jienv norm hleix daaih. Da'cietv, da'betv yiemc mbuo buatc taux Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih, bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax, Wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih? Naaic liuz, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo, Mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv, longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Lorz buatc ziouc daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Haaix jangx mbuo buatc taux gorngv, guaix gorqv fin-saeng gorngv, Yie mbuo buatc wuov norm hleix cuotv daaih, yie mbuo ziouc zinh jienv daaih weic oix mingh baaix wuov dauh hungh. Yiem naaiv mbuo yaac buatc taux gorngv Helotv Hungh yaac fih hnangv nyei gorngv joux waac gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv aqv. Weic zuqc wuov, yie mbuo zuangx fin-saeng yiem naaiv I^saa^laa^en Deic-Bung yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh laengz ngaengc waac oix bun dauh hungh cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv. Hnangv naaic meih mbuo gunv mingh naaic, mingh lorz buatc daaih, liuz nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc oix mingh baaix ninh. Guaix gorqv fin-saeng yaac oix baaix Yesu. Helotv Hungh yaac gorngv ninh oix baaix Yesu. Mv baac Helotv Hungh nyei baaix hnangv nor, benx jaav nyei baaix, benx mueic jieqv, benx guv guaix nyei za'eix, benx wuov daav waaic nyei za'eix nduov guaix gorqv fin-saeng mingh lorz daaih bun ninh buatc liuz ninh nyei hnyouv gu'nyuoz buangv nzengc im nyei hnyouv. Ninh maiv maaih wuonv hnyouv yietc deix taux ninh ziangh maengc. Maiv maaih wuonv hnyouv yietc deix taux ninh wuov nyei ziangh maengc gorngv wuov ninh maiv zuqc nzauh heix taux haaix nyungc. Ninh zanc-zanc oix zuqc nzauh heix jienv. Nzauh heix nyungc, nzauh heix maaih mienh daaih caangv ninh weic, nzauh heix ganh dauh haih duqv mengh dauh gauh hlo ninh, nzauh heix ganh dauh haih duqv mienh taaih gauh camv ninh, taaih ninh. Hnangv naaic ninh maaih nyungc nzauh heix nyei jauv yiem jienv ninh hnyouv gu'nyuoz, maiv maaih baengh orn. Mienh muoz-doic, zien-zien Yesu daaih weic oix tengx naaiv nyungc mienh aqv. Daaih tengx naaiv nyungc mienh dongh hnyouv maiv maaih baengh orn. Weic haaix diuc mbuo maiv maaih baengh orn? Weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh zoux win-wangv. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo caux Tin-Hungh zoux win-wangv, mbuo nyei hnyouv maiv maaih mv maaih baengh orn nyei Ziouv. Mbuo nyei hnyouv mv maaih baengh orn nyei Dorn yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo se daaih mv maaih baengh orn. Ziouv Yesu daaih weic tengx ninh aqv. Mv baac ninh maiv zieqv naaic. Ninh corc se aengx ndau wuov daav waaic nyei za'eix, daav waaic nyei za'eix daaih nduov guaix gorqv fin-saeng gorngv, Meih mbuo gunv mingh lorz buatc ninh yiem Mbetc^le^hem Mungv liuz, yie oix mingh baaix ninh. Ninh maiv maaih hnamv longx nyei jauv. Ninh maiv maaih gorngv waac longx nyei jauv. Kungx maaih mueic jieqv, nzauh heix, daav waaic nyei za'eix hnangv. Mv baac nzuih nor gorngv oix baaix Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo mv dungx liouh naaiv nyungc hnyouv yiem mbuo nyei hnyouv lauh. Naaiv hoic mbuo camv haic. Maiv daan hoic mbuo ganh hnyouv mv kuh yiem hnangv, hoic yietc zungv mbungv nyei mienh hnyouv mv kuh yiem caux jienv, aengx haih maaih waaic nyei hnyouv cuotv daaih weic oix mingh daix mienh caux jienv hnangv Helotv Hungh nor. Ziouv Yesu korv-lienh haic naaiv nyungc mienh. Ninh oix bun naaiv deix guaix gorqv fin-saeng maaih qangx duqv bieqc taux Ye^lu^saa^lem Zingh, maaih qangx duqv buangh ninh. Duqv buangh ninh weic duqv mbuox ninh taux gorngv maaih dauh hungh oix cuotv seix daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, njoux naaiv nyungc mienh. Mv baac daaux nzuonx ninh horpc zuqc caux jienv a'hneiv, horpc zuqc caux jienv maaih hnyouv zien-zien baaix Yesu. Daaux nzuonx daaih ninh daav guv guaix nyei za'eix. Naaiv Ging-Sou gorngv taux gorngv, ndau wuov nqa'haav Tin-Hungh mbuox guaix gorqv fin-saeng, domh fin-saeng mv deix, maiv dungx nzuonx mingh buangh Helotv Hungh. Aqv, ninh mbuo ziouc mingh ganh norm dorngx, maiv yangh ganh diuc jauv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Hnangv naaic, ninh mbuo duqv baaix liuz Yesu, ninh mbuo yangh ganh diuc jauv nzuonx ninh mbuo deic-bung. Helotv Hungh qiex jiez haic, ziouc heuc baeng mingh daix fu'jueiv, 2 hnyangx njiec maengx nyei fu'jueiv. Weic hnamv jienv gorngv, Yesu dongh haaix dauh yie mv hiuv, mv baac yie oix zuqc daix nzengc deix fu'jueiv ndongc haaix zuqc Ziouv Yesu dongh cuotv seix wuov dauh siang-hungh. Naaiv se benx dau Tin-Hungh nyei njoux en, dongh dau duqv orqv haic, dau duqv waaic haic, benx jaav buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh, caux maaih nyungc orqv hnyouv yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Liuz jiex daaih, mbuo buatc taux nyungc hnangv naaiv guaix gorqv fin-saeng ni, ninh mbuo hnangv haaix nor baaix ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo duqv buangh liuz, nduov wuov Helotv Hungh diex, ninh mbuo maaih hnyouv lorz njoux en nyei mienh. Tin-Hungh za'gengh dorh ninh mbuo. Ging-Sou gorngv, zinh ndaangc yiem dong bung buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo, maaih hleix dorh jienv jauv ninh mbuo mingh, dorh jienv jauv ninh mbuo mingh taux nduov Mbetc^le^hem Mungv, dongh Tin-Hungh duqv laengz waac bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu daaih cuotv seix norm mungv. Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv. Mv deix guaix gorqv fin-saeng za'gengh mingh taux wuov, duqv buatc Ziouv Yesu, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, cuotv seix daaih weic mbuo lungh ndiev mienh bueix jienv maaz-zoh. Ging-Sou gorngv taux gorngv, ninh mbuo dorh buo nyungc zingh nyeic mingh bun Ziouv Yesu. Mv deix buo nyungc zingh nyeic naaiv benx bun mbuo buatc taux benx zien nyei buoqc zaangc. Aeqv, buoqc zaangc duqv maaih eix leiz, buoqc zaangc duqv bieqc hnyouv, nduov, buoqc zaangc nyei jauv, dorh mbuo bieqc hnyouv taux zien buoqc zaangc nyei jauv. Da'yietv nyungc, dongh wuov domh fin-saeng dorh daaih fongc horc bun Ziouv Yesu, jiem. Jiem se maaih hnyouv eix leiz. Jiem se maaih eix leiz taux bun cing gorngv Ziouv Yesu benx zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, ninh benx hungh diex. Jiem se benx bun cing taux bun hungh diex nyei zingh nyeic. Hnangv naaic Ziouv Yesu cuotv seix daaih benx yietc dauh gu'nguaaz, benx yietc dauh, benx nduov wuov yiem Maa^li^yaa, Yosepv benx jomc nyei mienh. Liuz cuotv seix daaih yiem wuov maaz-laanh, beu jienv suangx bueix jienv maaz-zoh. Guaix gorqv fin-saeng dorh jiem daaih bun ninh, bun cing taux gorngv ninh benx hungh diex, zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv. Hnangv nor, naaiv aqv se maaih eix leiz taux jiem se maaih eix leiz Ziouv Yesu benx zoih hungh nyei Hungh, zoih ziouv nyei Ziouv. Ninh mbuo yiem hnyouv taaih Ziouv Yesu zoux hungh, ninh mbuo se daaih gueic njiec baaix, baaix dongh wuov horpc zuqc baaix nyei. Mv daan benx hungh, baamh mienh nyei hungh hnangv, ninh benx Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix maanc muotc wuov dauh, dongh Tin-Hungh gorngv cuotv liuz yie maiv dungx baaix ganh dauh wuov dauh. Mbuo baaix Ziouv Yesu, dongh wuov benx Tin-Hungh cuotv seix daaih benx baamh mienh wuov dauh. Ninh benx mbuo nyei zoih hungh nyei Hungh, zoih ziouv nyei Ziouv. Da'nyeic nyungc se ndo wuov frankincense, frankincense maaih eix leiz taux gorngv naaiv benx hung, benx hung, benx buov ndaang nyei ndo wuov ga'naaiv, buov daaih weic wuov ndaang faaux gu'nguaaic lungh. Hnangv naaic, maaih eix leiz taux Ziouv Yesu benx ziec nyei ga'naaiv bun taux Tin-Hungh. Ziouv Yesu benx hungh, liuz aeqv, maaih jiem benx jangx-hoc bun cing taux Ziouv Yesu zoux hungh. Liuz maaih hung, dongh wuov domh sai mienh buov fongc horc bun Tin-Hungh yiem singx dinc wuov. Naaic yaac maaih eix leiz ziangv taux Ziouv Yesu oix dorh ninh ganh njiec daaih benx ziec nyei ga'naaiv, ziec ninh ganh bun taux Tin-Hungh, weic bun Tin-Hungh guangc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic bun Tin-Hungh guangc lungh ndiev mienh nyei zuiz, benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh duqv dorh mbuo baamh mienh duqv nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv Yesu zuqc benx ziec nyei ga'naaiv bun taux Tin-Hungh. Liuz aeqv, jiex daaih Ziouv Yesu yaac benx domh sai mienh caux jienv. Ziouv Yesu benx domh sai mienh dorh mbuo mingh buatc Tin-Hungh, lorz buatc Tin-Hungh, dorh mbuo mingh taux Tin-Hungh. Zinh ndaangc maaih baamh mienh benx sai mienh, maaih Aalon benx sai mienh. Mbuo mienh oix jiu tong caux Tin-Hungh, mbuo ganh mv maaih leiz jiu tong caux Tin-Hungh, mbuo oix zuqc mingh lorz sai mienh dorh mbuo jiu tong caux Tin-Hungh. Sai mienh oix dorh mbuo ziec nyei ga'naaiv mingh buov ziec div mbuo baeqc fingx pou-tong nyei mienh, liuz tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Sai mienh benx mbu'ndongx mienh, sai mienh benx mbu'ndongx mienh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh bun longc jienv baamh mienh nyei sai mienh ndaangc, zuov taux zien-zien nyei domh sai mienh wuov dauh yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih, benx Tin-Hungh ganh nyei ndoqc Dorn, njiec daaih taux baamh gen, daaih benx mbu'ndongx mienh, dorh mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh, dorh mbuo haih duqv jiu tong taux Tin-Hungh. Hnangv naaic Ziouv Yesu daaih ninh se mbuox mbuo gorngv, Yie dongh wuov diuh jauv. Maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov cuotv liuz gan yie nyei jauv. Ziouv Yesu dongh cuotv seix daaih naaiv benx dongh dorh mbuo nzuonx caux Tin-Hungh wuov dauh domh sai mienh. Ninh ganh yaac ziec ninh ganh, mv zeiz dorh hung, dorh saeng-kuv nyei nziaamv ziec hnangv. Ninh ganh ziec ninh ganh nyei nziaamv bun Ziouv Tin-Hungh weic guangc, weic tov Tin-Hungh guangc, tin-dorngh Diex guangc mbuo nyei zuiz. Jiex daaih da'faam nyungc, da'faam nyungc mbuo duqv buatc taux ninh mbuo dorh muoz yorc, muoz yorc daaih fongc horc bun Ziouv Yesu. Ziouv Yesu kuv jangx cuotv seix hnangv, benx gu'nguaaz. Liuz aeqv, ninh mbuo dorh muoz yorc daaih. Muoz yorc maaih haaix nyungc eix leiz? Muoz yorc se benx ndiangx-zung, dongh wuov benx ndie-zung, dongh wuov janx-daic, mienh yietv daic mingh, ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh dorh naaiv nyungc ndie-zung daaih an jienv ninh nyei sin, weic bun ninh maiv huv yiem duqv lauh, aeqv, maaih ndaang nyei nziaaux. Liuz dorh jienv ninh se mingh zaangc. Muoz yorc se longc weic naaic. Naaiv se Tin-Hungh jaa-ndaangc bun guai korv fin-saeng duqv hiuv duqv gorngv oix zuqc dorh mv deix ga'naaiv mingh bun Yesu. Nziex ninh mbuo mv gaengh mengh baeqc taux gorngv wuov, muoz yorc se dorh mingh bun taux weic mienh daic, mv gaengh hiuv taux gorngv Ziouv Yesu maaih norm hnoi zuqc daic. Hnangv haaix nor ninh mbuo mv hiuv, mv baac Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo bun ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv oix zuqc dorh naaiv mingh fongc horc bun Ziouv Yesu. Mv baac ninh maaih eix leiz. Mienh muoz-doic, maaih eix leiz gorngv naaiv dauh gu'nguaaz naaiv cuotv seix daaih benx ba'gi yungh dorn. Mbuo jangx duqv nyei fai? Baamh mienh yietv ndortv njiec zuiz, mbuo baamh mienh dorh ndiangx-normh daaih beu ninh mbuo nyei buonv-sin, bingx ninh mbuo nyei nyaiv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh longc ba'gi yungh ndopv bun Aa^ndam Haawaa beu ninh mbuo nyei sin. Maaih eix leiz gorngv mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz, zungv oix zuqc maaih saeng-kuv daic liouc ninh nyei nziaamv cingx daaih haih buang duqv mbuo nyei zuiz. Oix zuqc maaih saeng-kuv, oix zuqc maaih ba'gi yungh. Liuz nqa'haav mbuo duqv buatc taux gorngv nduov, Kaa^in caux Aa^mben i muoz mingh fongc horc ziepc bun Tin-Hungh. Kaa^in dorh ninh nyei gaeng-zuangx lai mingh zuqc ziepc bun Tin-Hungh. Maaih Aa^mben dorh ba'gi yungh mingh ziec bun Tin-Hungh. Naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zipv Aa^mben ziec nyei ga'naaiv weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv zuiz oix zuqc maaih saeng-kuv daic weic ninh, oix zuqc saeng-kuv zuqc liouc nziaamv weic ninh. Zuiz naaic, zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic, mv baac yie bun mv dauh ba'gi yungh daic weic yie. Naaiv, ndau wuov, Tin-Hungh bun Yesu daaih naaic, maaih norm hnoi Ziouv Yesu zuqc daic, zuqc siev ninh nyei maengc. Liuz mbuo duqv buatc taux gorngv ndau wuov, nqa'haav Tin-Hungh duqv mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, buov ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv oix zuqc benx ba'gi yungh, daauh torngx nyei ba'gi yungh, dorn maiv waaic fangx, cing-nzengc nyei. Se ziangv taux gorngv maaih norm hnoi Tin-Hungh oix bun ndau wuov Ziouv Yesu benx zien nyei ba'gi yungh daaih, daic weic mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo duqv buatc taux dongh Ziouv Yesu daaih cuotv seix liuz 30 hnyangx, dongh Ziouv Yesu jiez gorn cuotv mingh buangh mienh camv, zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, jiez gorn zoux gong nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu yangh jienv mingh lorz Yo^han. Yo^han yiem wuov zunh jienv doz nyei ziangh hoc, Yo^han yietv buatc Ziouv Yesu, Yo^han mbuox ninh nyei sai-gorx, caux gan ninh nyei mienh, muangx ninh nyei mienh gorngv, Wuov ni, wuov dauh ba'gi yungh dorn, dongh oix daaih zorqv tengx teix mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz wuov. Ziouv Yesu daaih taux aqv. Ziouv Yesu benx wuov dauh ba'gi yungh dorn, dongh zien nyei ba'gi yungh dorn aqv. Liuz ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh zuqc siev maengc daic weic mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic, mbuo yaac maaih eix leiz taux Ziouv Yesu siev ninh nyei maengc daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo teix mbuo nyei zuiz weic zuqc mbuo maaih zuiz, mbuo zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz lorz da'nyuoqc. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, se daaih bun Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Jiex daaih wuov bun ninh mbuo longc jienv saeng-kuv ba'gi yungh ndaangc. Ih zanc taux ziangh hoc ninh gengh bun Tin-Hungh ganh nyei Dorn yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec daaih maiv maaih zuiz. Mv zeiz cuotv seix yiem wuov baamh mienh nyei buonv zaangc, weic zuqc Singx Lingh mingh yiem Maa^li^yaa dongh maiv nziaauc jiex dorn wuov dauh sieqv dorn njang, longc ninh nyei sin maaih Yesu yiem ga'sie liuz duqv yungz Yesu cuotv daaih benx baamh mienh, benx naaiv dauh ba'gi yungh. Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei buonc, Tin-Hungh zoux bun mbuo. Liuz, baengh gorqv fin-saeng duqv dorh zieqc mv deix fongc horc zingh nyeic nyei ga'naaiv daaih bun taux Ziouv Yesu duqv hinc ninh nyei zien eix leiz bun lungh ndiev mienh duqv hiuv taux naaiv dauh gu'nguaaz se mv zeiz pou-tong nyei baamh mienh cuotv seix, ninh benx doix jienv Tin-Hungh nyei za'eix dongh mbenc daaih njoux lungh ndiev mienh wuov. Weic naaiv mbuo dongh hiuv naaiv norm eix leiz, mbuo duqv dau Tin-Hungh nyei njoux en bun taux mbuo. Mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, duqv zipv Ziouv Yesu benx mbuo zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo duqv zieqv gorngv Yesu naaic benx jiem, jiem se benx mbuo nyei hungh diex. Liuz naaiv dauh hungh diex naaiv yaac benx wuov, Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh caux mbuo yiem, I^maa^nu^en Hungh, yaac benx baengh orn nyei hungh dorn, Prince of Peace. Mbuo maiv haih maaih baengh orn se gorngv mbuo maiv maaih baengh orn nyei hungh dorn yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mienh muoz-doic. Mbuo oix duqv baengh orn, mbuo zuqc maaih baengh orn nyei hungh dorn, Ziouv Yesu, zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv gunv mbuo. Liuz Ging-Sou gorngv taux gorngv naaiv dauh hungh oix longc baengh fim nyei jauv gunv. Liuz oix bun mbuo hnyouv maaih baengh orn, zien nyei baengh orn. Mbuo duqv dauh hungh, mbuo duqv zien baengh orn. Liuz laengz zingh Tin-Hungh, nzunc hnoi daaih taux mbuo nyei buonc ni, mbuo hnangv haaix nor baaix ceng Tin-Hungh? Mbuo horpc zuqc baaix ceng Tin-Hungh, dongh maaih eix leiz nyei baaix ceng Tin-Hungh, benx zien nyei buoqc zaangc. Mbuo gorngv taux buoqc zaangc, joux waac, Janx-Taiv waac heuc นมัสการ, Meigaa waac heuc worship, fai buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh. Naaiv joux waac ninh maaih buo nyungc eix leiz. Janx-Gikc waac ninh maaih buo nyungc eix leiz. Da'yietv nyungc eix leiz se hnangv ih zanc mbuo duqv buatc taux naaiv jiem nyei eix leiz. Jiem nyei eix leiz. Buoqc zaangc maaih eix leiz gorngv mbuo taaih Tin-Hungh jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo daav Tin-Hungh nyei jaax-zinh yiem mbuo nyei ziangh maengc. Buoqc zaangc maaih norm eix leiz. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv kuaaiv zeiv, naaiv benx, Janx-Taiv waac gorngv ใบสิบ, Meigaa gorngv 10 dollar. Liuz nziex wuov jaav-zei mienh gorngv 100,000 fai 200,000, mbuo hiuv. Mv baac maaih kuaaiv nor mbuo aengx buatc gauh hlo deix, mbuo gorngv, Ov, naaiv 500,000 nyei zeiv. Aengx maaih kuaaiv mbuo gorngv, Ov, naaiv yietc ziux nyei zeiv. Mbuo hiuv duqv ninh jaaix jienv faaux. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh jaax-zinh naaic mbuo 10 ndorn mbuo maaiz duqv haaix nyungc ga'naaiv gauh zoqc deix, 100 ndorn mbuo maaiz duqv gauh camv deix. Mbuo hiuv duqv jaaix. Mv baac jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc aeqv, mv zeiz daan 100 ndorn fai yietc ziux. Mv baac jaaix jiex se Ziouv Tin-Hungh benx jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mbuo funx gorngv, yie ganh se benx zuiz-mienh, mv baac yie oix taaih Tin-Hungh jaaix jiex yiem yie nyei maengc. Maiv haaix nyungc jaaix ndongc Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc. Maiv haaix nyungc jaaix ndongc Tin-Hungh yiem yie nyei maengc. Naaiv weic duqv Tin-Hungh yie laengz guangc nzengc zuiz, guangc nzengc waaic sic, guangc nzengc la'hlopv nyei jauv. Yie oix ziangh yie nyei ziangh maengc jaaix hnangv Tin-Hungh bun yie jaaix nor, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor. Yie oix taaih Tin-Hungh benx hnangv jiem nor yiem nyei maengc benx jaaix jiex nyei ga'naaiv. Naaiv aqv, zien buoqc zaangc, zien-zien nyei buoqc zaangc, weic njiec baaix bun jiem Tin-Hungh, funx Tin-Hungh jaaix jiex yiem maengc. Da'nyeic nyungc, yiem naaiv hungh diex naaiv, wuov zanc nyei hungh diex, haaix dauh bieqc lorz hungh diex naaic, zoux hlo nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc ndaapv njiec taux ndau, puoqv njiec taux ndau, maiv cau hmien, weic hiuv duqv gorngv ganh benx zuiz-mienh la'hlopv, maiv cing-nzengc. Hungh diex se benx hlo jiex. Naaiv aqv benx mbuo zien nyei buoqc zaangc. Mbuo funx Tin-Hungh zoux mbuo nyei hungh diex, zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc. Ninh ziouc benx jienv nyei, mv baac dongh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix aengx yiem mbuo nyei hnyouv yietc taaih Tin-Hungh zoux hungh. Hnangv naaic mbuo za'gengh puoqv njiec taux ndau bun Tin-Hungh, mbuoqc ninh, muangx ninh nyei waac, taaih ninh, gamh nziex ninh, maiv zoux haaix nyungc dongh wuov bun ninh mv longx hnyouv, yaac hnamv ninh caux jienv. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh weic hnamv Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc ninh. Liuz jiex daaih, ndau wuov, cuotv liuz naaic, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo longc, mbuo zieqv duqv, mbuo yaac ndau wuov zoux, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zoux hungh, ziec ninh ganh bun Tin-Hungh, weic bun Tin-Hungh duqv a'hneiv, weic bun Tin-Hungh duqv a'hneiv yiem mbuo nyei maengc. Laaix mbuo yaac yiem Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, Ging-Sou heuc mbuo longc mbuo nyei qiex baaux nzung ceng Tin-Hungh benx ziec nyei ga'naaiv. Hipv^lu Sou gorngv longc mbuo ceng Tin-Hungh nyei waac benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Naaiv mbuo cingx daaih gapv zunv yiem jiu-baang caux jienv mbuo nyei gorx-youz, fongc horc yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih, dongh zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh wuov. Tin-Hungh yiem Yo^han Sou da'feix zaang gorngv, Tin-Hungh lorz mienh zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh wuov, longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc Tin-Hungh wuov. Naaiv mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo nyei lingh wuonh, yiem mbuo nyei ndo jiex nyei dorngx, yiem mbuo nyei hnyouv cuotv bun Tin-Hungh. Liuz cuotv daaih benx mbuo nyei waac. Waac nyei waac dorh ziec Tin-Hungh nyei en-zingh. Waac dongh yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih maaih hnyouv dorh ziec Tin-Hungh. Waac dongh yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih maaih hnyouv ndo wuov ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Waac dongh yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih zieqv duqv gorngv mbuo se caux Tin-Hungh se duqv Tin-Hungh nyei njoux en camv haic. Duqv Tin-Hungh njoux en camv haic wuov, fongc horc naaiv nyungc hnyouv. Mbuo ganh yiem mbuo nyei biauv buoqc zaangc Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh ndorm muonz liuz, taux leiz-baaix hnoi mbuo oix gapv jienv mbuo nyei gorx-youz juangc jienv houc Tin-Hungh nyei mbuox, bun mbuo fongc horc mbuo nyei qiex bun Tin-Hungh. Cuotv liuz naaic mbuo aengx fongc horc mbuo nyei qaqv, mbuo nyei ziangh hoc, ndorm muonz nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh. Naaiv benx ndo wuov ndaang nyei qiex bun Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, zien-zien nyei buoqc zaangc liuz maaih laengz siev maengc caux jienv. Mbuo laengz siev maengc hnangv Ziouv Yesu siev maengc weic lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu siev ninh ganh nyei maengc weic lungh ndiev mienh. Da'yietv Yo^han da'faam zaang 16 yiemc gorngv, weic naaiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei hnamv, weic zuqc Giduc siev ninh nyei maengc weic mbuo, mbuo ziouc siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei gorx-youz. Mbuo ziouc siev maengc weic mbuo nyei gorx-youz. Mbuo yaac gan zien-zien gan Yesu nyei mienh naaic, mbuo gan taux daic, mbuo fu-sux Tin-Hungh taux daic. Mbuo yaac laengz daic mbuo ganh, daic mbuo ganh nyei eix, daic mbuo ganh nyei za'eix hnyouv hnamv nyei jauv daaih zoux ei Tin-Hungh nyei eix, dongh Tin-Hungh mbuox mbuo zoux wuov. Naaiv se zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh hnangv nor. Mouz yorc bun mbuo buatc taux naaic, bun mbuo siev mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh. Jiex daaih, frankincense bun mbuo buatc taux gorngv, bun yie jangx taux Yo^han, Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc. Mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh, dongh zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo duqv buatc korv gueih gorngv fin-saeng zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo gengh dorh jaaix jiex jiem nyei ga'naaiv daaih bun Ziouv Yesu. Ninh mbuo gengh bun wuov ndaang nyei hung maaih eix leiz haic, bun cing taux ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei eix nyei maengc, dongh hnangv Giduc Yesu, zuotc Yesu Giduc nyei nyungc, zoux horpc Tin-Hungh tin-dorngh Diex nyei eix, ei tin-dorngh Diex nyei eix paaiv ninh yietc daaih daic weic lungh ndiev mienh. Liuz aeqv, ndo wuov aengx fongc horc mouz yorc, fongc horc frankincense, fongc horc frankincense, mouz yorc. Hnangv naaic mbuo duqv buatc taux gorngv mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac horpc zuqc fongc horc mbuo nyei maengc benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh naaic oix zuqc maaih fongc horc maengc nyei. Se gorngv haaix dauh gorngv yie zaangc Tin-Hungh, yie sienx kaux Tin-Hungh, yie zaangc Tin-Hungh, yie benx buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mv kangv fongc horc meih nyei maengc bun Tin-Hungh, siev maiv duqv meih nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh, siev mv duqv meih nyei qaqv bun Tin-Hungh, siev mv duqv meih nyei maengc weic zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv weih zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mv weih zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih mienh zaangc Tin-Hungh, mv zeiz zaangc Tin-Hungh, mv baac weic oix daaih kaux, oix daaih tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Ninh mbuo benx da'yietv. Aeqv, haaix nyungc yaac gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, tengx yie, Tin-Hungh aac, tengx yie, Tin-Hungh aac, daaih ndau wuov goux yie. Tin-Hungh aac, daaih ndau wuov bun yie duqv kuh yiem. Maaih deix zungv gorngv bun yie maaiz duqv เหล็ก la'haaix. Mv zeiz weic bun Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, mv baac weic taaih ninh mbuo ganh. Yietc zungv oix bun Tin-Hungh daaih bouc ninh mbuo, taaih ninh mbuo hnangv. Naaiv nyungc mv zeiz zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv bun haaix nyungc Tin-Hungh, mv baac oix Tin-Hungh bun nyungc-nyungc mbuo. Oix bun Tin-Hungh bun nyungc-nyungc mbuo. Aeqv, mbuo zaangc haaix dauh? Zaangc mbuo ganh. Naaiv nyungc zaangc ganh, mv zeiz zaangc Tin-Hungh. Bun Tin-Hungh daaih bouc ninh mbuo, tengx ninh mbuo nduqc nyungc hnangv, mv baac ninh mbuo ganh siemv duqv nyungc bun Tin-Hungh. Naaiv nyungc mv zeiz zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mv baac zien nyei zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Hiuv duqv gorngv yie nyei maengc naaiv zungv horpc zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei njoux en korv-lienh yie, aengx daaih njoux yie cuotv daaih. Hnangv naaic yie zengc njiec nyei maengc naaic yie fungx bun Tin-Hungh. Yie nyei ziangh hoc benx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Yie nyei maengc benx Tin-Hungh nyei maengc. Yie nyei hnyouv benx Tin-Hungh nyei hnyouv. Yie nyei za'eix benx Tin-Hungh nyei za'eix. Yie ganh mv maaih yie ganh nyei za'eix, mv baac yie nyei za'eix naaic mangc gaax Tin-Hungh oix heuc yie zoux nyungc, yie oix zoux ei dongh Tin-Hungh bun yie zoux wuov. Mangc gaax Tin-Hungh bun yie cuotv seix daaih benx Iu-Mienh naaiv, zoux hnyungv bun yie cuotv seix benx Janx-Meigaa, zoux hnyungv bun yie cuotv seix benx wuov Janx-Taiv, benx ganh nyungc mienh. Tin-Hungh bun yie cuotv seix daaih benx Iu-Mienh naaiv weic haaix diuc? Ninh maaih za'eix bun yie nyei. Aeqv, yie oix zoux ei ninh nyei za'eix naaic, dongh ninh bun yie cuotv seix daaih benx Iu-Mienh naaiv, bun yie haih duqv douc kuv fienx mbuox yie nyei Iu-Mienh gorx-youz, bun yie haih duqv hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun yie nyei Iu-Mienh gorx-youz. Ninh bun yie maaih yie nyei lengc jeiv nyei waac benx Iu-Mienh nyei waac, bun yie haih duqv longc yie nyei Iu-Mienh nyei qiex, Iu-Mienh nyei waac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Naaiv aqv, ndau wuov mbuo fongc horc maengc bun Tin-Hungh. Cuotv liuz fongc horc mbuo nyei maengc liuz, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, dongh mbuo nyei maengc dongh fongc horc naaic benx cing-nzengc nyei, maaih maengc nyei. Liuz aqv, ndau wuov dongh naaiv benx horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv zeiz zoux horpc mbuo ganh nyei hnyouv, mv zeiz zoux ei mbuo ganh nyei eix, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv aqv benx ndau wuov zien-zien nyei buoqc zaangc. Se gorngv mbuo gorngv, yie oix mingh baaix ceng Tin-Hungh, bun mbuo maaih nyungc hnyouv baaix ceng Tin-Hungh, benx dau Tin-Hungh nyei en-zingh. Naaiv ih hnoi mbuo buatc taux guai gorqv fin-saeng mingh baaix ceng Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, buoqc zaangc duqv maaih eix leiz, horpc zuqc benx nyungc zeiv bun taux mbuo dauh dauh dongh maaih hnyouv gorngv yie baaix ceng Tin-Hungh nyei mienh. Bun mbuo yaac hnangv nor goiv mbuo nyei fiem-fingx nzuonx daaih baaix ceng Tin-Hungh, liuz bun Tin-Hungh benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Liuz se gorngv mbuo butv Tin-Hungh benx da'yietv mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh maengc yiem weic Tin-Hungh nor, haaix nyungc dongh mbuo qiemx zuqc wuov, Tin-Hungh zungv oix liuc leiz mbuo. Se gorngv Tin-Hungh duqv zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh oix zoux Ziouv nyei gong yiem mbuo dauh dauh nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo ganh dorh mbuo ganh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc yaac ei mbuo ganh nyei eix, ei mbuo ganh nyei hnyouv hnangv nor, naaiv nyungc mienh mv haih bun Tin-Hungh zoux Ziouv yiem ninh maengc. Naaiv nyungc mienh oix hnangv Helotv Hungh Diex nor, hnangv Helotv Hungh Diex nor, mv maaih baengh orn, mv maaih wuonv hnyouv, mv maaih njien-youh, maiv maaih ceng Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc se gorngv maaih nor, nzunc benx guv guaix nyei maaih hnangv, benx guv guaix nyei hnyouv hnangv. Hnangv nor, liuz aeqv, zien-zien nyei buoqc zaangc za'gengh maaih eix leiz haic, mienh muoz-doic. Ga'naaiv Tin-Hungh yaac duqv njang-laangc, liuz Tin-Hungh yaac haih ceix fuqv bun mbuo. Liuz mbuo yaac gengh maaih orn-lorqc baengh orn, mbuo yaac gengh maaih a'hneiv Tin-Hungh nyei njoux en camv jienv faaux, hnoi-hnoi oix zorc mbuo ganh daaih puix jienv Tin-Hungh mingh, zoux ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix mingh. Liuz mbuo gengh duqv buatc Tin maaih lamh hnamv haic nyei fuqv, dongh mv zeiz m'zing mangc duqv buatc nyei fuqv, mv baac dongh wuov Tin-Hungh mbenc jienv guaax tin-dorngh nyei njang-laangc bun mbuo wuov. Hnangv naaic nor, ih hnoi Tin-Hungh nyei njoux en daaih taux aqv. Mbuo, Tin-Hungh nyei fuqv yaac daaih taux mbuo, liuz Tin-Hungh nyei hnamv yaac daaih taux mbuo, oix goiv yienc mbuo nyei maengc, goiv yienc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv Helotv nor, zungv maaih qangx aengx haih goiv duqv daaih benx zien-zien nyei zaangc nyei. Zungv haih maaih qangx aengx haih goiv duqv daaih benx zien-zien nyei buoqc zaangc nyei. Mbuo kungx oix zuqc nyiemc ganh nyei zuiz, zieqv duqv ganh dorngc mi'aqv. Yie hnamv nyei jauv dorngc mi'aqv. Yie zoux nyei sic dorngc mi'aqv. Yie kungx oix tov meih, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh bun Yesu daaih bun yie maaih qangx haih goiv zuiz, goiv yie nyei hnyouv nzuonx daaih, aengx duqv zien baengh orn. Liuz mbuo hnangv nor goiv hnyouv nzuonx daaih nor, Tin-Hungh bun zien baengh orn mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Mienh muoz, sienx gorngv Christmas nyei orn-lorqc, Christmas nyei njien-youh benx meih nyei, benx meih nyei, benx yie nyei, liuz benx mbuo dauh dauh nyei zien-zien nyei orn-lorqc wuov, dongh duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, duqv Yesu nzaaux mbuo nyei hnyouv liuz, duqv mbuo zoix hungh nyei hungh, baengh orn nyei hungh gunv jienv mbuo nyei hnyouv wuov, Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, naaiv nyungc baengh orn naaiv gengh jaaix nyei baengh orn, benx cing-nzengc nyei baengh orn, benx cing-nzengc nyei orn-lorqc. Liuz bun mbuo yietc hnoi, yietc hnoi beiv yietc hnoi orn-lorqc jienv mingh, maaih lamh hnamv jienv mingh, zuangv jienv Tin-Hungh mingh, maaih jaax-zinh jienv faaux, jaaix jienv faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh taaih mbuo. Mv maaih baamh mienh taaih mbuo, mv baac maaih Tin-Hungh taaih mbuo, cing-nzengc wuov dauh Ziouv taaih mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc, mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh bun mbuo zungv duqv Ziouv nyei baengh orn, benx i hnyangx, bieqc siang-hnyangx nyei siang-maengc nyei siang-baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv dauh dauh. Mv gaengh zipv kaux Ziouv Yesu deix, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ih hnoi benx meih mbuo nyei qangx aqv, haih duqv juangc jienv zipv Ziouv Yesu, zipv zien baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. O, laengz zingh yie fuqv fin-saeng, ninh ih muonz nyei Ging-Sou gorngv daaih za'gengh haiz nitv mbuo nyei maengc fatv haic, nitv taux mbuo nyei maengc fatv haic. Laanh meih haaix nor, meih haiz fin-saeng zunh doz haaix nor? Gengh longx haic oc, laengz zingh haic oc, laengz zingh haic ih muonz nyei zunh doz zien nyei buoqc zaangc, zien nyei baaix zaangc Tin-Hungh se hnangv haaix nor? Mv zeiz hnangv Helotv Hungh orqc, mv baac hnangv wuov deix dong bung daaih nyei domh fin-saeng nor, ninh mbuo za'gengh yiem hnyouv, yiem ninh mbuo nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh orqc, baaix ceng Ziouv Yesu weic zuqc ninh mbuo dorh jienv jaaix haic nyei ga'naaiv daaih buoqc zaangc yaac baaix Ziouv Yesu. Naaiv fih hnangv nyei hnangv nor naaic mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh yiem naaiv ih hnyangx Ziouv Yesu, Ziouv Giduc cuotv seix nyei hnoi, mbuo zoux Helotv fai mbuo zoux dong bung daaih nyei domh fin-saeng dongh mbuo baaix zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic oc, laengz zingh orqc. Mv gunv Ging-Sou nyei waac fai orqc, dorh jienv mbuo buoqc zaangc nyei mienh fai orqc, gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh longx haic oc, gorqv-kaeqv aac. Longx haic. Ndo wuov fin-saeng duqv mbuox taux mbuo gorngv buo nyungc orqc, buo nyungc dongh ndo wuov deix domh fin-saeng daaih buoqc zaangc Yesu fai fungx bun Yesu wuov orqc. Hnangv gorngv taux zien-zien buoqc zaangc nor, fin-saeng gorngv taux hnangv jiem jaaix haic, ga'jaaix jiex jiem naaiv se zien-zien buoqc zaangc wuov deix. Mv baac ih jaax lungh ndiev mienh za'gengh maaih zien-zien buoqc zaangc bun Ziouv Yesu nyei fai? Naaiv za'gengh naaic taux mbuo nyei maengc, naaic taux mbuo nyei maengc. Za'gengh zien-zien nor buoqc, zien buoqc zaangc nyei jauv naaic za'gengh jaaix jiex jiem. Yiem naaiv baamh gen mbuo gorngv jiem naaic jaaix haic, mbuo gorngv lorz jiem, lorz nyaanh, lorz zinh, lorz jiem. Mv baac zien-zien, zien buoqc zaangc naaic Tin-Hungh zipv, za'gengh longx. Yaac mv zeiz gorngv daan deix hnangv, gorngv zuqc fu-sux maengc. Maaih buo nyungc gorngv taux fu-sux maengc, bun maengc caux Ziouv Yesu, bun mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv Yesu. Da'faam nyungc ni buatc fin-saeng gorngv taux nor, yie zuqc yie fiev jienv naaiv, dongh yie ganh duqv nyei oc. Ninh gorngv dongh mbuo zoux nyei, mbuo zoux nyei eix leiz, mbuo zoux nyei sic daaih baac hnangv gorngv bun buoqc zaangc caux Ziouv. O, gengh naaiv ih muonz daauh muonz hnangv oc, zungv gengh haiz duqv ndongc naaiv camv hnangv orqc, dongh mbuo duqv juangc jienv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic juangc jienv hoc Ziouv Giduc cuotv seix nyei hnoi daauh muonz zungv zungv orqc. Mv gunv lengc jeiv nzung fai buoqc zaangc nyei jauv fai zingh ginx waac fai caux jienv zunh doz nyei waac gengh gengh haiz maaih eix leiz maaih mueiz haic bun mbuo, mbuo gengh haiz a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic orqc. Hnangv naaic nor mienh muoz, ih muonz daauh muonz hnangv oc, mv dungx la'kuqv oc, aengx njang hnoi hmuangx, hnangv hnoi hmuangx aengx maaih. Nor gorqv-kaeqv mbuo aengx maaih i diuh lengc jeiv nzung fai? Weic mbuo aengx setv mueiz nyei. Laaih mbuo za'gengh laengz zingh haic ndau wuov mienh muoz dongh ninh mbuo baaux nzung daaih. Mv daan mbuo mienh hnangv, maaih cang zeiv mienh. Maaih cang zeiv mienh aqv, a'hneiv weic zuqc ninh mbuo muangx mbuo mienh dienx taaih duqv nyei hiuv nyei, ninh mbuo baaux deix nzung daaih benx mbuo mienh waac lorqc. Cang zeiv mienh. Aengx zuqv jienv ninh mbuo zorng-zuqv fai? Zuqv jienv ninh mbuo zorng-zuqv. O, nor yie zuov jienv oix mangc haaix lo gorqv-kaeqv. Mbuo yie hnamv daaih ziex dauh zungv gengh buatc jiex ndau wuov cang zeiv mienh lorqc. Ninh naaiv ninh mbuo benx yietc fingx mienh oc, mv zeiz mbuo mienh lorqc, benx yietc fingx Janx nor, mv baac gorngv waac naaic haih mbuo mienh caux mbuo mienh nitv fatv haic, za'gengh nitv fatv haic. Hnangv nor aengx maaih i diuh, aengx maaih diuh yie wuov nor BKK Bangkok fai Saint Laurent. Oix buatc haic, ih zuov jienv naaiv hitv aqv. Nqa'haav laai, i diuh nzung. Liuz nor dangh nqa'haav laai, zien-zien nqa'haav laai nor yie bungx ndau wuov domh fin-saeng nyei fangx nangh. Haaix dauh zuov duqv mangc se mangc, muangx lauh deix naaiv. Hnangv nor mbuo mingh muangx ndau wuov Cangx Zeiv Mienh nyei nzung orqc laah. Mbuo mingh aqv. Za'gengh a'hneiv haic, yie mbuo se Janx-Zeiv Mienh yiem naaiv Naa^mon jiu-baang, duqv juangc jienv meih mbuo lomh nzoih buoqc zaangc Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv yiem naaiv dienx taaih. Yie mbuo baaux yietc diuh nzung ceng Ziouv oc. Tov meih mbuo daaih sienx Yesu, bun Ziouv haih bun ziangh maengc. Meih corc oix zuqc ndongc haaix lauh, maiv dungx haaix lauh caux leih jaax ziangh hoc. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih yuoqc sienx ninh, bun ganh ginv sienx Yesu zoux Ziouv yiem maengc. Mbuo maaih hiuv jangx hnoi nyei sic, mbuo maaih hiuv ganh nyei maengc. Mbuo kungx haaix maaih ih hnoi naaiv, ih hnoi Tin-Hungh heuc meih mbuo koiv hnyouv. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih guangc seix zuiz, mbuo longc zuiz-mienh maiv zipv Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang mienh hnamv meih mbuo, oix meih mbuo sienx Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Giduc, mingh yiem tin-dorngh yietc liuz nyei dorngx. Haaix dauh ginv sienx Yesu, wuov dauh ginv mingh deic nyuoqc. Ginv Yesu se ginv tin-dorngh, maiv dungx tin-dorngh, maiv dungx biauv zaangc Diex, maiv jiex maiv jangx maiv zaangc hlo haic Diex. Jiex laangz wuov zanc Tin-Hungh nyei hnyouv jomc nyei. Tov meih mbuo daaih sienx Tin-Hungh, kungx Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mbuo daaih zipv Zaangc Diex nyei hnamv, yiem Ziouv Yesu, yiem Ziouv Singx Lingh. Ih hnoi liuz njiec taux yietc zungv zuiz-mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang mienh kuinx meih mbuo, oix hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu, longc hnyouv nyiemv Ziouv, longc hnyouv sienx Ziouv, zuqc Ziouv guangc zuiz, caux Ziouv horpc hnyouv. Yie mbuo Sien Lorh Iu-Mienh jiu-baang oix baaux deix lengc jeiv nzung cuotv yiem naaiv dienx taaih, ceng Ziouv Tin-Hungh. Tov mienh muoz muangx oc. Tin-Hungh hnamv baamh mienh, cingx bun ninh nyei Dorn buatc gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, nor gorqv-kaeqv nor aengx setv mueiz gorqv-kaeqv gorngv aengx maaih diuh, maaih Ndongc waac, mbuo dangh bun fin-saeng mbuo daux gaux guon ndaangc duqv nyei liuz nor mbuo bungx diuh ndongc waac, nqa'haav laanh nor bungx diuh nzung, mv zeiz nzung ndongc waac fangx-nangh, dongh deix buo daaih dongh fin-saeng nor daaih lorz, buatc liuz heix liuz daaih lorz hnangv dongh ih muonz nyei Ging-Sou lorqc, hnangv ei ih muonz nyei Ging-Sou nor. Nor mbuo juix deix waac, bungx deix waac taux njang hnoi hnangv hnoi liuz nor, dangh bun fin-saeng daux gaux liuz nor, mbuo nqa'haav laanh maaih diuh fangx-nangh duqv nyei. Hnangv nor aengx jiu tong deix mienh muoz oc. Ih muonz se benx daauh muonz hnangv oc, 22 njang hnoi da'nyeic muonz oc. Liuz aengx maaih 22 muonz liuz caux 23 muonz. Hnangv nor mienh muoz gorx-youz dorh muoz jangx jienv oc, mv dungx la'kuqv oc. Njang hnoi daaih fih hnangv nyei fai gorqv-kaeqv ziangh hoc orqc? Njang hnoi mangc gaax mbuo ga'nziouv mv dien naaiv fai orqc, mbuo hnamv daaih daaih siec norm maengx mbuo jiez gorn norm bei, weic zuqc ndongc waac fin-saeng yiem mbuo mv bung, yiem Janx-Zei, Janx-Zei fin-saeng daaih nor mbuo cuotv nziev deix duqv nyei, cuotv nziev deix duqv nyei. Hnangv ndongc waac yaac fun fin-saeng mv bung nor, zuqc jiez sin nziouv deix oc fin-saeng aac. Wuov lengc jeiv nyei, wuov mbuo bungx lengc jeiv nzung cuotv ndaangc nor, hitv deix dangh ninh mbuo jiez sin daaih nor horpc, horpc mbuo duqv doz. Mv duqv buatc niaa, buatc mienh muoz baaux lengc jeiv nzung nyei. Jiez sin, zuqc jiez sin orqc, buatc zuqc jiez sin nziouv. Ok, hnangv nor mv dungx la'kuqv. Hnangv nor mv dungx la'kuqv oc mienh muoz, njang hnoi mbuo buangh orqc wuov Janx-Zei nyei fin-saeng orqc oix daaih zunh doz, mbuo mv gaengh mbuox gorngv haaix dauh orqc, ok. Njang hnoi nor benx Janx-Zei nyei buonc aqv. Ndongc waac gorngv lengc jeiv nzung yaac daaih benx camv-camv naaiv benx Janx-Zei wuov bung, benx Janx-Zei wuov bung nzengc. Liuz nor maaih i buatc maaih mbuo lengc jeiv mbuo nzung yaac yaac nor mbuo zorng-zuqv nyei jauv, yietc norm saengv yietc norm saengv nyei mienh mv fih hnangv. Liuz nor ih muonz mbuo buatc nyei nor se dorqv diuh daaih yiem ndiev bung, ndiev heuc baqv bung fai? Ndiev naamh, wuov ndiev fai wuov jiex bung? Naamh bung oc. Naamh bung, ndiev naamh bung, zanc fin fin-saeng mbuo jiu-baang, maaih nduqc norm jiu-baang dongh mbuo duqv buatc hnangv. Njang hnoi naaiv maaih ndongc waac zingh ginx nzung eix yiem wuov haav bung lorqc, yiem wuov haav bung. Maaih nzung camv norm jiu-baang, ndongc wuov buatc mbuo zorng-zuqv maah, ndongc wuov zorng-zuqv yietc norm dorngx fih hnangv. Mv baac mbuo benx mbuo mienh nyei. Laaih se gorngv meih hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo dorh mv deix mienh daaih juangc jienv zoux leiz-baaix baaux lengc jeiv nzung yiem yietc norm dorngx, yietc norm jiu-baang nor, duqv haaix nor ndortv nyaanh mbu'ziex camv cingx daaih zinh gapv zunv doic aqv. Aqv, mv baac mbuo maaih norm cangx, maaih norm congx, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Zeiz nyei, zeiz nyei. Hnangv nor mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih naaiv norm qangx juangc jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo duqv buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoc Ziouv Giduc cuotv seix nyei hnoi. Hnangv nor ih muonz benx daauh muonz mbuo laengz zingh orqc, jiez gorn nyei mv gunv baaux nzung lengc jeiv nzung nyei mienh orqc, caux jienv dorh buoqc zaangc nyei mienh orqc, caux jienv zunh doz nyei mienh, mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv zingh ginx waac fai orqc, nzung eix fai, mbuo laengz zingh haic. Laengz jeiv nyei pianv duqv oc. Mbuo laengz zingh yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, dongh duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic juangc jienv hoc Yesu cuotv seix nyei hnoi orqc, gorqv-kaeqv. Nqa'haav laai nor dangh mbuo tov fin-saeng orqc tengx daux gaux weic mbuo liuz nor, mbuo aengx mangc diuh fangx-nangh naaiv ih muonz hnamv daaih dorngx aqv. Fangx-nangh mv ndaauv mbu'ziex lorqc, maaih hietc siec buon hietc buon nyei dorngx. Hnangv nor wuov, tov yie fuqv fin-saeng orqc dorh mbuo daux gaux guon yaac aengx tov ceix en ceix fuqv bun mbuo orqc, yiem naaiv Yesu cuotv seix hnoi orqc. Mbuo daux gaux orqc. Dongh Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo duqv juangc jienv hoc Yesu cuotv seix zipv, hoc Ziouv Yesu nyei mengh, Ziouv Yesu nyei hnamv, jangx taux Ziouv Yesu nyei en zingh, dongh ceix fuqv bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh, bun yie mbuo duqv sipv Ziouv nyei njoux en. Dongh Diex Ziouv aac, duqv sipv sienx baengh orn yie mbuo nyei maengc, duqv sipv yietc liuz nyei maengc, dongh yie mbuo zungv dorh yie mbuo nyei maengc mingh dorngx bieqc Saadaan nyei buoz-ndiev mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh aengx bun meih ndoqc Dorn daaih njoux yie mbuo cuotv naaiv hmuangx nyei guoqv, cuotv naaiv Saadaan nyei buoz-ndiev daaih aengx nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo gengh orn-lorqc a'hneiv haic. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh aengx zoix ceix fuqv bun yie mbuo jaa maaih yie mbuo ziangh maengc puix Tin-Hungh nyei, zipv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh. Haaix dauh Tin-Hungh nyei en ndorm muonz yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo fu-sux Ziouv, bun horc yie mbuo maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, yaac yiem yie mbuo juangc jienv yie mbuo nyei gorx-youz hoc meih Ziouv nyei mengh baaix ceng meih, taaih meih, mbuoqc meih nyei eix, maaih eix zoux ndorm muonz zoux ei Ziouv nyei za'eix yiem yie mbuo ziangh maengc. Dorh zieqc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz dongh juangc jienv muangx, juangc jienv muangx, mv baac maiv qangx ih zanc mangc nyei ziangh hoc aengx nqa'haav mangc wuov deix yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun yie mbuo maaih orn-lorqc njien-youh nyei wuov juangc jienv houc Yesu cuotv seix zipv, juangc jienv maaih hnyouv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun buonc mienh, mbuo Tin-Hungh nyei naamh nyouz dongh wuov deix hnaangx, deix hnoi-nyieqc nyei ziangh hoc, houc Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc dingh gong daaih, buangh hmuangv doic, buangh wuov mienh muoz cien-ceqv yiem jiu-baang fai yiem ninh mbuo ganh biauv zong, bun ninh mbuo haih duqv ndau wuov maaih Tin-Hungh nyei orn-lorqc baengh orn, jangx taux Tin-Hungh nyei en, yaac duqv douc Tin-Hungh nyei kuv fienx bun taux yie mbuo gorx-youz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun laanh laanh mienh Ziouv nyei naamh nyouz oc. Yie mbuo juangc jienv hnangv daux gaux bun ih hnoi nyei. Tov Tin-Hungh aengx gengh jienv njang hnoi, hnaangx hnoi mingh wuov hingv, dongh houc Yesu cuotv seix zipv nyei naaiv norm qangx. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo dorh zieqc Ziouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor se mbuo fin-saeng gorngv deix waac leiz-hiaang waac caux ndau wuov, heuc leiz-hiaang waac fai heuc fei yinv naaic hiuv aqv. Liuz nor nqa'haav mbuo mangc diuc nzungh, jiepv en fin-saeng aengx gorngv deix leiz-hiaang waac oc. O, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh maaih qangx caux jienv buoqc zaangc Ziouv yaac houc Yesu cuotv seix zipv oc. Baengh orn, Merry Christmas oc. Laengz zingh yietc zungv fin-saeng. Yaac fuqv fin-saeng oc. O, laengz zingh Tin-Hungh duqv buangh mbuo mienh muoz yietc zungv, yaac laengz zingh mienh muoz duqv juangc jienv daaih bieqc daaih mangc, bieqc daaih caux jienv houc Yesu cuotv seix zipv oc. Mienh muoz dongh mv gaengh duqv mangc jiez gorn yaac haih nduov aengx maaih qangx koi mangc duqv yiem naaiv Facebook, weic zuqc mbuo aqv jienv nyei aengx yiem YouTube la'haaix, aengx haih duqv taan bun mbuo nyei gorx-youz duqv buatc taux ziex norm deic-bung nyei mienh duqv juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Njang hnoi mbuo aengx buangh, njang hnoi aengx duqv buangh jiem fin-saeng, kaeqv fin-saeng, aengx caux jienv ganh dauh fin-saeng dongh daaih zunh doz, aengx buatc ganh norm fangx, dongh wuov maaih mienh daaih baaux nzung houc Yesu cuotv seix zipv wuov. Hnangv hnoi yaac fih hnangv nyei aengx buangh. Hnangv nor se nqa'haav laai mbuo mangc diuh fangx nangh, liuz nor njang hnoi buangh doic oc. Hnangv nor se bye bye. Baengh orn nyei oc. Baengh orn oc, yietc zungv. Merry Christmas. Merry Christmas oc.